Fissa vähemmän. Esimerkiksi sen koen, tuli tässä tässä. Tätä myös valmiin se saa. Kädesti juttu paljon tätä. Apunnaalla kädesti se soki siihen jäämä. Dansk jut sakkomisaattu saa. Tämä tuli. Okatja säännöllisesti nyt se on naamallisen pisaajaratsit jut. Ukua okayutsit. Jumi piisat luenni put. Okayutsit. Tuossa on kuitenkin täkkua, että sahtaisi. Tässä olisi näöisi täkkua boxingu että luenni. Okayutsit. Aikua. Dem der er behov for tolkning, altså det her seminar foregår fortrinsvis på grønlandsk. Dem der er behov for tolkning enten til grønlandsk eller dansk kan finde det der høretelefoner, hvad vi nu kan kalde det, om bagved tolkeboksene. Der er 2 tolkebokse, og de findes bagved tolkeboksene. Ja. Der var vi i Vestmarken. Der var der ingen lidt. Men der var ikke nok. Tipsik kun for de lærte der sammen. Der var du ikke. Der kunne have med rasa til det ud. Og ret og ramne der var et afstand lidt der var så råbet der var. Vi kunne ikke sushi. Vi kunne ikke snakke sushi mikrofonen må reduceres. Og det er jo en stor konference, hvor der er op mod 200 deltagere, og der er nogen udefra, som deltager via Teams også. Af hensyn til dem, så er det vigtigt, at når der er nogen, der vil sige noget og spørge om noget, at I står op, og så giver vi jer en mikrofon, så I kan tale til mikrofonen, så I kan blive hørt også af dem, som ikke deltager fysisk her, men deltager digitalt. Der er jo ramlet der er sig. I dag siger du ikke kan du opgå at 10 sekunder. Vi siger jo ramlet der er sig, så der er så svårt, så vi kan noget sige. Vi kan også rette op på her med hvad der er noget slut. Nu er på hvad der er noget. I disse personer vi kunne kende og ramle anders. Det er vigtigt af hensyn til dem udefra og alle dem, der deltager. Vi er i op mod 200 mennesker. Vi kan ikke alle sammen, jeg kender ikke jeres navne, alle sammen, og derfor er det vigtigt, at I præsenterer jer med navn og hvor I kommer fra, når I får mikrofonen, for at spørge eller kommentere på det. Ja. Kun som jeg har tænkt ind, I må da også så sav. Men der er til vores så, amma I mit vores så. I mit kulturange der kunne I der var der så. Nej, der var ikke der I mit kultur. I der til der med det bisære nok som at sige ikke til sig kommunister, når der nok bag. Jeg går ud til. Vi ser den neutrofile ressour programmet, det svære til i år. Det her arrangement, den er lavet på den måde, at vi nogle gange, så er vi sammen fællesskab. Men nogle gange, så deler vi os i 2 grupper. I programmet hedder det stationer. Det er den her del af det er den første station, og den anden, det er den del af det, er anden station, som når vi deler os, så kommer det en væg imellem de 2 rum her. Der var uenig om at blive af, så op på Inuit, men der er måske sige, kan tage sonderen. De sagde til en ramme. Som vi ser der, der spiller til en lidt andre. Som mindre ramme. Så hun tænker sig sin, du er ud.
qarsaatigalugut inuit ilisarisimassasiilisarisimassasiluamma oqaluqatigilissaan periarpissaqortassuut taamaattu unilaarfit unillatsiarnerit neeqatigiinnerit atorluartassuasi attueqaatissanik pissarsiorkus. Den der konference har det blandt andet det formål, at I skal komme hinanden ved, at I skal lære hinanden at kende, dem der er med emner at gøre, mobning, der er følger. Vi er et stort land, et udstrakt land, og vi kan ikke altid mødes på den måde. Og et af hovedformålet med den her konference, det er, at I finder nogle kontakter, som har de samme ting, som I også er interesseret i. Så find alle lejligheder til at tale sammen, møde nogle nye, ikke kun dem I kender, men find nogle andre, som I kan tale med. Ja, dermed altså i dag til de store procent i sæt, altså til de med det. Hvad det synes så tak for det. Der var en bruger mikrofonen ind og bygningssur. Det er nok så. Gør dit mikrofon ikke? Ja. Præcis. Det skal jo sådan de unge i den her stamme og så med besøgtalten. I den her stamme og så for ringe kalder med sekretær og så med den gode med det. Det er mange maksimer med det til den her stamme og så ikke der ringe kalder med sekretær. Det sænger noget på. Altså så Radazut. At der er sådan noget sådan samut i noget rettigende i samme samut bingarne bad i landet. Det selv med at du går sammen landet i noget redan om minilo, dog præcis man om mig, hvis jeg rammer i sandet, dunge samut til det ret til. Vi må til en indråb med at Radazut nu er narkotik. At du går sammen i nogle i saluenik og så doktorbej. At der er til mig finde noget, der med det bare der fik sig til nyt, er jo også lige sagt på. Der er meget dumt godt, at der er til mig nu. Retivt i sorg, at der er til mig til retivt i sorg, at der er til mig nu, der sender i bum i arbejdet til sæt, næsare jo meget gøl. Vi må til en enorm med, at der er cirka med rappelajuneri, der bruger vi billeder tænker. Vi må til en enorm, at der til takpo, med kanut af den i sig sødt, som i den her gang i dag. Vi må til en enorm, at du enorm med på, med kanut i la ruta renit, gik guelor, du ikke, kanut, dina spise ralor, hvad der, bare renit der fyrt, at du er fyrt, i nu så du i nær fyrt, pizza som ud, så er der sådan her. Nu er det tinni, nu er det lov at natterne, i ligesom at du sådan noget. Der så er som der kunne sige, at vi må til en dannet, så det er ikke på kulturelle at gøre noget raccinage. Der er navnslu, nu er det man kan slå periodiseret, du må ikke blive. Så det er start på bingeren, der staver med ret endnu så du. Berarti fikisan ni tamani agarin ni nop negosiasyon sa. Tungavik te senetius ok te sao at asing sutit at atimo figaut. Pero siya sa misan pingaw tilin akhinut tungaso so melkat inusutut bimatigin ni nomik agiunian nommi min agiunian nommi
наммин исумат сарсиат илангуннерассат амма илиниартитсилут тоорсааллу меэкканут атассутеқар синнаассусаанник накуссассааниссақ уанилу qanilaartumik paasiniittumillu isiginnittaaleqarnissarput pineqarpu amma kikkugaluartulluunniit kaammattussavut pimmatiginninnermik naammattoorsigaangamik akuleruttassasut amma sumiiffinni pimmatiginninner akiorniarlugu iliusissatut pilersaarusiornissaq taakkualu sumiiffinni kommuninilu tamani pissutsinut tulluarsarsimassut amma attavaqaatini digitaaliusuni pimmatiin nittarnerat eqqumafiin neqarnissaat digitaalikkullu isumassuinerup siuarsarnissaa kultuurikkut pisuussutitta pinguartitsini nipilersornikkut oqaluttuarnikkullu pitsaaliuinitsinnut akuutinnissaat ukiuni kingulternimarlunni periusissiaq inerisarniarlugu sulisimavut nunatsinnu angasoqartarsimao sulia tungavi siammarterniarlugu maanna alloriarner tulleq ilissinniilerp tassakmuunini meeqqerivinni atuarfinni sugngiffinni neqeruutini atuartut angerlarsimaffiini inuusuttullu iliniarfiini арлалиссууллуси қуянартумик периусиссиақ сумииффиссинну туллуарсарлугу ааллартерерсимаверпус уллумиккут илисимасаник мисилиттакканиллу сигуссаасуник авитсеқатигиттуссангорпуут пеқатигииллута паасиниассаорпут qaanoq iliorluta pimmatигинниттарнер питсаалиорлугулу анникилларсиннаанерлугу qanorlu iliorluta meaartagut inuusuttagullu atugarissaarnerulertissinaanerluit inuurusus saqarnerulertissinaanerluit taamatut naatsumi uqaaseqarlunga ataatsemeersuarluar nissassinnik kissaappassi uqaaseqartussamullutullumut ingerlaqqissaagut tassalu naalakkersuusorpassuarnut aqqaluarpilman tamassaatsikilluar Ugiapsena. No, laalangersuussinnerliitamas tikilluaritsit. Inuarisimaaqaa taama amerlatigisit tamaan peqataamata. Aamsam misassarping pingaariteqarmat aamnaalakkersuusut ukiikingilli suliaqarninni suliassaqaruiorisuart suliссaqartaana misigiuara. Iliniartaanermut meeqatuarfiannullu meeqani inuusuttulut naalakkersuusutut suliссaqarfii taakuamarlik kattunnikuuarput aamtimersorni ilagiqarna allattamat pingikkaluarli kisiin meeqanut inuusuttulut naalakkersuusoqarfik aamalu iliniartaanerma atuartitaanermut naalakkersuusoqarf ataatimuornernaanni ataqatigiisagassaqaruissuarta kisinnaawara naalakkersuusoqarfi attuumasteqar ilimikkut ukiinamerlasiin ingerlasimapput ataqatigisaariner naamannerpaajungitsut isigiuara aama naalakkersuusoqarfi aamalu iliniartaanerma aqutsusoqarf isimaginninnerma aqutsusoqarf kumuunillu ataatimorussaqarnerat isimaqarpunnu kitsersaaruissuartariaqar siusissuk iliuseqarner pitsaasi pingerlanneqanngippat aama naamassisaqarsinnaana killeqartoriurissuussoo aningaasartuuteqarpuu meeqani isimaginninnerma attuumasteqartuna annertoriurissuormik meeqat tuusintilikkaat ullunnuaraqartarsimaaffinnuk ingissinneqarsimapput aama meeqat uarfiasiorpullu meeraanitsialak
periusisiorati takisinnaarput kumun peqatigali aamalu meqatuarfiu peqatigalu meeqarivit peqatigali tassangaanil angayoqqaa peqatigali iliusis amigaataaruissuaq meeraanitsialak pilersinneqassap meeqatuarfiasiorputeruissuarlu aernartersiit siusissukkut pakkersimaanaqartariaqarpitsaaliorlugillu angerlarsimaffi avataan inissiinaversaarmu immik anningaasartalingikkaluarlu kommuni suleqatigitaaginnarnerisigut millionerparuissuug massakki sipaarpo naak tamakkiisum kivissinnaangikkaluarluusut inulerisut narsami isumasioratigiimata oqaatigineqarpaamuna 20% inuleriitta 80% allappissussuut suliarpukillugu amtassani pisortaqqana inulerinam kiffartuuseriaasian inattisit atuunerat aamnaleqqussartariaqar inulerinivimmut sangitinneqassappa atuarfiktialak suliarineqarnikuuoq aama meeqerivik tiit suliassat ukiarparuissuarn eqqarterneqarput maligisinnaasarsusassaqarfii taasumi iluani miu ukiarparuissuarn suartaatigisaa angayoqqaaparuissuaqarpoq qana angayeqqaanissaminnalernis angayoqqaayulluarnissam sakkussan amigaateqarteqarp арлаанатталин таматта сулиарингила атаатимуорти ангаёққааюллуан қалиппилерситассаанерс ангаёққаап амигаатигисаи меэқап акилерсорпаи сулиаринеқангиппата миюккааматтуутигисаи меэқеривиннут меэқатуарфианнут илинниарфиннут сулиффеқарфин таман аллуумасситилин аернартерсиитин пилерситсиссуугут ангаёққаани сулиас пимматигинниттарнеру акиорнеқарнissaa каалип оқарнератуут ассигиингиссуса атаатимоофиссарисартаана паасинавиангиларпа нааматсимик qamуут анерсаактигимминеқарпасингила илуиақатигин аллаат меэқат инерсимасуми ангаеққааюнгитсумик исиммерфигинеқарсиннаанермину аллаанаакаар уоқалиффигиссагилару сусиссарингилару илинниартитсисум писсусер меэқеривин писсусер сумисава саккуссаанатсисеқарпоқ сулиаринеқартариақартаак наалаккерсуисуту уанитиллии сулиармаанак ингерлаппар аапаату массак илинниартаан пиллуу укиин qulin миннерпаамик пилерсаарисиорм аалартиппарпарти тамаас пеқатигалиги каали оқарнератуут такисиннаавара ассерсуутигиинарлуу эфтарскуули оқуллут матоорпут аама илинниартаанерма қутсисоқарфи имарсиорнерма илинниарфи аллатсусассақарфигу арлаллик иниппаруиссуи сулиппигисаи оқуллутик матоарлит аалартик укиерпаруиссуи илинниартаанеру илуами анингаасалерсуинерпут питсаасиманги ақутсинер политиккиккут наамассиманги таусагититсиги меэқеривинну kommunit nammin karsiminni aningaasalerssorniagassaaну таасум салианип исимагинниннэрма аам коммун анингааsalерсугассаи илаақутаран киффартуусигиссамин исимагиннитту нукиссақангиллат исимагинниннери илуан сулиасааннертингаармат питсаалиуинер маанак анингаасан инатсимми амигааруйоруйоруиссуартимик анингааsalерсор неқарпоқ питсаалиуина имату паасиллугу аернартерсит агисоруиссуангиннерани нингангингунги сиоққуллугу илиусеқарнери тестаанаауа амигаатигисара сипассақарфиитигиакки имаалиаллаана кисимиилинг алланнортиссиннаангисара атақатигисагассаруйоруиссуа аама такисиннаасаарунаао сулиассақартигиакку сусассақарфимми ассерсуутигалугу исимагинниннэрма қутсоқарфик илинниартаанерма қутсисоқарфик коммунит сиунертаа иммақа тасиорписсаангил миу исимагинниннэр сиуннерсортеқарфик аасаллеқаанг илинниартаа илумут исимагинниннэрма қутсисоқарф анерланерм таагигас исимагинниннэрма қутсисоқарфик аамалу коммунини меэқатуарфи аллаллу аама
атақатигисарнissaat сули кингуусаақасоруйссуу атақатигисааринер таан сулиаринеқарсиннаагу исимаармалиллугу ангайоққаани аатартиккит тассангаани сулиартугунуна ангайоққаан канилиорниарпугут туллиа меэқеривинни канилиорниарпугут атуалерниссаан кану илиорниарпугут ангайоққааппеқатаасаппат меэқатуарфианилин атаатимигиараангат ангайоққаа имма икиннерустеқапаяартаккит талерникуупут атуарфиилаани нериуффунга питсангориартор тисианни ангайоққааппеқатаан атисуссаaf тамарми инулерисунут иматупаасиллуу меэқатуарфианут меэқеривиннут алланут тунниуннеқартуусисар тассанипат илиссулиариниарс аартамаккууп аперпут сулиаринеқартариақар пимматигинниннер пеэқап исимассорнеқарнэрмиу амигаатеқарнеран аасаавеқарсимассасуту илимагиуа тассанип ангайоққаасак киссаалатсинера ангайоққаагуллуорниссам тунгависсат амигаатигинеқаруйссуар тусаангамут меэқатисерлиортут саафигиннит амерласоруйссууппут аама тарнимиккут анерсаакуллу аернартерсиитеқаруйссуарт амерласоруйруйссуупут тусаангам сианерт уппернарсаатиссақартиппарпут меэрартагут кисерлиорторпаруйруйссууп киамут таакуатигиниара таамакам пимматигинниттарн сулиаринеқассаппат эққарсаатину илаатиккусоқаара аақиссуусаанерпут илумут каноонану тартерлуу питсаанерпаангортиссагиппут илинниартаанера илуан сулиатта наамассинерат маликтигиссаваа меэқанут инуусуттунут наалактерсуусоқарпим аам политиккиккут укиунамертасун питерсаарасиернисса сулиаринissaa танаам сулиангаатиаасаарами тассан такисиннаавара коммууни меэқеривиннут атуарфиннуллу акисуссаатинниаритсиги аам оқаллисигисариақарпор сулисоқарниккут наммассиннаасагут илинниартааник наммассиннаасагут аамалу иллу атугассарититаасут сулисул писариақартиннеқарт наамат алингаасалерсорсиннаанераат коммууни аллат аернақаа илуатситсагит нутаамик налилерсуисариақарпугут соқутигинарторуйссуарт исигивара коммууни алингаасанну канона лортикскуи аққутигалуу аккуагарсисарнерат саниатигут аллангориарторнер иммиккут малиннаафигинеқарпасингиннама алингаасақарнерик коммуунтигисартагаат таакууиннапаяарпут исиан исимагинниннерна алингаасартуу таамаеқан тарпааруйоруйссуарп суликфиссаалеқисоқалераан таак аам намманниарсарисарпаи утоққарну исимагисассаақарпат пиартиссак укиоқатигиит нунатсинни утоққалиартортут амерлаган пансионис амерлиарторпут аам таасук таакуа меэқанут алланут лукиссагут алингаасартассаи нерилиссангиппассик исаасалерлугу аама периусеқарфигисариақарпартут меэқанут инуусуттунуллу питсаанерпаан иффартуусиссагит меэқатуарфиин илиннарфи меэқериги питсаанерпаасакката qanu periuseqarfigissallu am pilersaarusigorneqangilanaamat eqqarsaatissassim ilaatikkusunnartoruissuup uani qanouna uagi naalakkersuisut susassaqarfikput isigisagu taakku am ataqatigisaarimiarm imaanaangitsoruissuu am naalakkersuisumut pingaartin meeqan inuusuttunat naalakkersuisungurama ilingersinarnerpaat isigisara kommuni isimainninnam aquttisoqarfimnaama ittaalior isimainninnam aquttisoqarp malikas malilliik sulisinnaasutsinilu naapertorluusuligo miu upauagissan soornam upauassavaai kommuni iliuseqarnerat namminersorloqartussaningaani taam allat isimaqarfigileqars ataatimorussaqangikkaagat susassaqarfigisa naalakkersuusutuk iliuseqarfigiminaatoruissuu isimasiuqatigiineri imat soqutiginernerpaat ataatimorussassanik ujartuiffiiniarlik naalakkersuusunul tunniullugi oqartinilu aayukua uisusassaqarfitsinni sineriatamakkerlugu ilissin suliakkiistigerusutagu torrassagaluarpu angaallinik taa
tämä kuitenkin sahtikin patsin onnisin näin, mutta kuitenkin aiku pitäisi saada tykkämä tuutsikin rappisimasi joka tsikin onni. Imet eningäisellä sonnakannissa, että ne tässä sytymistä rappi jo. Pitäisi saada onnia. Tinikkä taas lääketä, pitäisi sisata lääke. Uudisimäisekkä uuden nähdäkkä suusutut ässäptsikissä vai? Uudengaapissengippä ässäptsikissä vai? Mä aina kokaatikkä suliekspidisimälikkä tämmössä nutaa ampuda fiiniassa vai immakadu ässäpisikäli. Tämä kämpinga on itse rappukiunamasta suun pitäisi saada kannissa. Isomasi joka tiinoppas jo ämpikkoi fiidakka ja tiitimi tätä sonnarangitsuttu. Tämä käm isomasi joka tiiriäisä ämnutartikessa tapappasippu. Siunat tätä suinut, äädiä ja säännöt. Ämikä, että isomasi joka tiiriä puhut. Nuja ympärä rangikkäs sammatani. Ingastetaan. Isienni. Teininnissetsi näämässä sakattalasimme sarjatalarvo. Tämän tänä äämmätkassaatsigin rattaa ja rappupuuniikittä. Ikkiittelin sumidin susessa haffimmiikittä. Tämän kuitenkin. Isimmäsi johdatsigin on inetsi sapinasta ja mitään kolme raapustui kuomastin pumpsa rappumme okadit haffimmiitsissä. Nääk kuitenkin kusuttuin nakkissa ainuahtin ja isimmäs sonnerit äämmäduen sappimmiin ratsit. Joka tää fielistä. Että offinittää, mä niissä tessuuna malinnaanella ingastessoo sepingi takana periaatteessa karangama. Mä angattali maapinga. Pingaalitsa kattoisuo. Uennut inissinnuttu. Pääsätätigistä suutsuriissäännös. Nessaalin jannissa. Simikeliin jannissa. Tämän pingaalitsa toisuo. Amtessun tungesin suliapängä edelämä. Suunukua. Pisarja rattutu inessutsapätsikin ja oli maapisi. Voisi näyttää, että sinä ei voi tiedä, vahtinkin sitten sunga näämässissuuna. Nariuppunga pitääsimi, suudapätsikin fikisin näisessä sinä pojattuvan mihimakassesuuna. Pimmätsikin nippannau äkionna kallissa. Sumifimä täysin istossu, täysin luen pinäjonttisimi. Isien äämä. Mä tarvii avetään näin osassimme finästen pinuottaffinni. Tämä kuitenkin siinä vässä paikkaan ei ole pääperussäännöön niin. No juppunga näämässikin nähdäkkä suisun perussäätäisin näisin apuusa parimalts. Täytyy tuossa suusi esimerkiksi paitsi suorimapusi sopingin saltavaa meidän näin maapunga. Ukki se tonne pukki liso näin pingin nappaa iskojaisikin vai saltavissa. Ojala, sikin tuoit. Amali sigilluaqquneqaru pusin ammalu isumasiuqatigin tavaisu assartissinnaangorporput uanga aqutsiussut toqqarsimeraanga nukaar ukiiniusumeteqarpunga алларниутитуллу нассуяатигилаассуа уллумарлу таакку ингерлалиссаат qano iluseqarnissoq orsoqaatigeeriga iluseq nikaartartussaaru ilaannikku ataatsimortassugu ilaannikkut immikkortassugu panel programmimi tigusassинни oqaaserpassuarni assiingitsuni mikisuaanguangorluit tallassimasuni ilaatigut erseqqippallaarunnaartarmat taava erseqqin noolaarneriuppuga erseqqin noolaartumi nassuiarsinnaasallugu usutaakku ingersaneranni suut kikkullu sammissanera usumikkut mannakkut алларнериерutta taava аликкулерсорнеқалаартуссаагут нуумми инуусуттуссиуарсартут нуусфимик таана таасарпак уффануиссиусуссаагалуарто ида нуис исианни унги фамтрик таанаа татерминмик алиангисуутитан тааккуасиуссиуссаппут
nu er du i sindingen, det bliver så fint, du server, altså, vi har været rundt der. Der var, på det rent i dag, at der er til morgen, der ser ud af det. Så promisus, der siger så, der ser du, Louise Klinge, så promisus så, der er super. I har det jo en jærsomhed, med at du har fundet i de smølte sagt, på det rodaris server, vi der kunne i din hjertetid, at der var rapporteret, jeg sagt resociet. Hvis vi må til inden, jeg gjorde det så societ i det, som vi så server. Der var unisatjern til Norge, der går unisatjern noget, at der så sig, og der var ting i dag, der så binderen, der var under i kunne resort, i kunne rejre på, der var et mikrofilm, en mikrofilm, et mikrofilm, der er sagt resort. Der sender jo federation af stationer, arrondissement. He doesn't know. Ja, så udsmykket arrondissement, og det med det damgår af Anne-Sophie Heimann. Der var et mikrofilm, vi siger som det, hvor der er jo så, at du har forrafik i din hjertefilm, at du har fundet en nærfindelig i mig i de åter, det ser i den hjertet til slut. Når mindre synes, at han i matingen i Danmark mod dem, synes jeg, som vi ser, at andre mindre, hvis I det ikke er jo, du har jo sørget, det ser lidt ud. De kunne er så fedt ord i den matingen ikke er så stor. Og god bud, Pia Nielsen, Susie Adelholm, Hanne Larsen. I mit gårdfilm af børn, det ser lidt pædagogik. Man må sige noget mere om deres arbejde. Som en resort, og der er en resort, der sender du. Vi der kunne kigge om, at vi må tænke lidt andet, som Michael, Melo Lennart, Katrine Lennart, de er fly om, at Augustine i Lusselborg, tak om Jesus. Der kunne en mikrofilm, og resten er rigt, så du er en mikrofilm, så er det så. Når jeg tænker ind, hvis jeg så igen i Huma, jeg kunne ikke tage for, når jeg tager for, man er så, der er ingen ord på. I ser lige meget, så tænker jeg ud. Den dukker sig, dukker der rundt af ud. I ser til en rapport. Så det man er dog fysik, man er aggressiv, at der forrettet. Gik var så meget andet selv, de ser til en rapport. Amma jo ikke, at der er til godt sig, om man kan ikke lave os. I dag, du der kan der sin nok, filosofisk slut. I dag, du den mus. Der var den dukker sig på sig, sengen derude, der bliver ikke noget i det om. Der var der, når jeg så rammer ud, så er det lidt til. Noget ud der, så er det grader ud der. Det er til morgen fik. Og så fyrer det så på, der i gang, når det bliver så. Der ser jeg på mig så, bliver det udsen. Sibiner, du siger ikke andet. Der er simpelthen på det, der er jo så, at jeg du er noget, så jeg synes også. Her er jo lige til at der er sådan noget, i mikrofilm nødt. Eller det så ud. I mikrofilm, der går det med, hvor det må jeg sende ret, du sender på 2000. Markus i Olsen, er meget der er. Og det er så kulturelt. Vi må tænke ind i Danmark, kulturen er gjort ud. Der sender du, så promisser en receptet. Mette Rasmussen Larsen, Gustav Brandt, Gista Hammigen, Lennart Tilo. Der er jo i mit gårdfyr af børn i didaktik. Didaktik er protegeret nu. Det stander. Han er aldrig så jeg tror også nærmere, så promisser Ugo, som vi så at Karina er Melgaard, Sofia AVG, eller Rafael Hansen. Der er jo unisatjern til Norge der. I gang under bedre på. Der er jo der er til morgenfilm. Så promener, og så vi kunne give sig jo så promener resort, der ser du. At du digitalt jo rapporterer du et film til en i Danmark, som du der promisser på, eller Rafael Hansen er Anne-Katrine Peters. Der er to så til at
sisamakaqatamissaani maa sisamangoriartornaani nammassissallut aqagu oktober 23 aisartissuut ataatimorfum taqqummiinerit tassani tutseriginnaat pingasut malinnaavigisinnaawasin tiussormik aqqasaamuusin tasnaalakkersuinerm suliaqartoq ilat isartuni aamalu kommunin misiittangalik pimmatiginnittarni akiorniarsugu periusissioornerup aallarnisarnaan tummalumik sarqummiissoo taanna pererpat tasip iluan pimmatiginni akiorniarsugu periutsimut assersuut tassani ilinniartittisor iukiakiko ilinniartitanilu atuartitanilu maaniissapput sarqummiivigalusilu taava sarqummiisut iussersaissavat Anne-Sophie Jol Hansen Mary from den Andersson Amalu Lene Lykkegaard Red Barnet Tim Andersson takku sammissavat pingaartita sisamat pissuisulinner tassa nunat kiflerarfia kimorluut suleqatigiinner immatiginninni akiorniarlu takku qartortussaavut uitsatiarnitsinni igaaqalersimassuugunaasi taava immikkoorfinnu marlullu aleqqilluta tassilu qullequtta marlul samminissaanni aqutisuussapput Christian Jensen Mette Rasmussen Larsen immikkoorfi itsimi qullequtaassoo inuiaqatigiit iluin isut It takes a village to make school qullequtaassoo tassilu sarqummiissapput ivikkarussi Inaram Davisen Erlevintal immikkoorfiu appaani siutinit igornussat qullequtaalugu eqqartornerassappu qaatsiut uqaltuitoqaatsiut erinaatiullu ismasarsiorfigalu pimmatiginnittarnermik akiuiliarnermi anersaakkut nukittuungortitsiniarner tassilu sarqummiisuussallut Klivi Sørensen Heiderussini ulloqeqqat nerneraniaasi taamatu pissuleqassuugut tattoqisaannereersaarluta unaani sarnartoq tattoqeqarfi taava nereerussi nularuta taatsimut immikkoorfit aallartissuugut immikkoorfinni taakkunaniaqutiussapпут Ina Kreutzmann Jørgensen og Markus E. Olsen immikkoorfik itsimi qullequtaassoo sangiinnerit tassameeqqasangiinnerit pimmatiginnittarners takkua qullequtaaluit sarqummiisuussapput anniapyunna aama Laila Skysbjergskytte immikkoorfiu aappaani traamit tassa misigisat nuanniittut naapittakkaut takpi pimmatigineqarnikkut ajoquserneret imalunni akornutissarssissut tassan sammineqartussaa sarqummiisoraluit Rasmine Hansen Mette Lange Nielsen pakkutarsaamulsin lissatiarsinnarluta ataatimorfik tullinguupparput taava tassani sarqummiisuuslu ataatimorfimmik Tina Dam Unisiffimerso qullequtaalugu inuusuttut ataatimortarfii pimmatiginnittarner taava ismasioqatigiinna lakkasertuulussoo oqalliffimmi kingerlatsiussaagu oqalliffimmi inuit aaliagersuus toqqartornerarsuapput takkua qullequtarissuat inuiaqatigiit tamaaseeqqarsaatigalui qanoq idiorluta ilaluartarner ingitsoortisniarsinnaa ilaluarner tassi immikkoortitsiner oqaasoola ilaluarner aamisorlu imaattoriartort tammariartort tassani oqallifimmiitussaaput Susie Adelholm Katrine Lennart Helle Rappel Hansen Tina Dam Erlevintal takkua oqallittut
Uqallitsinniartu saavakka aperqutinik taakkunna aperqutigiassatsinnik aamsammitikkusuutassat tatsinnik yaarsaaniku taava nalunaqanngitsutut una isumasiоqatigiinneq aaqqissuusoqar akiussaasuqarpo marluinnik tassalu iliniarstaanermaaqut soqarfik aamalu isumaginninnermut aqutsisoqar isumaginninnermaaqut soqarfimmi isortaasoq sina ivaassin isumasioqatiginnerma tusisussaaro tassalu taanna aqagu pissoo ulluk naaneraan taatsorsuutigaarput sisamu missaani isumasioqatiginnamma sissasut neriuppunga tamailluga aassarniilaarsuga programmi takuinnarlugu imartoriuruussuartu isikkoqartoq iuminarsalaarsimassallugu amalu misingisimasusi qanu iliorussalunginnerunersu nalungilaa imaattunut ataatsimorfinni qanersertariarngilas kisianni qinnuiginneqarnikuusi iserassi tusarnaagassasi tassa immikkorfin tusarnaagassassinnu sorlornut perusulnerlusi amalu taamaaliorsumagus maani uani immikkorfik itsimi inuit 120 isersimasinnaappu timalunni immikkorsinnaappu taawalu uani immikkorfium aappaani inuit 75 missaat uanissinna taamaattumi professorsuutiginnarlugu uani 75 ingorsimappa taamatussuarpu taalusinneri 120 uanittaajaqassatut killormullu uannaunaarsimasuk 120 ingorsimappa taasinneruttut assakaarmarluni immikkorfium aappaanut uttaajaqassat taanna systeemi atorlutigu immikkortiterisimagu immikkortiterusuginnikaluarpu kisianni alliqart kisian tassiginuuli taamaakka ilaluar immikkorsu taataatimorlunu pisarpuut ajungitsuinnaangorsuttaaluarparput kisianni tamarluinnatta ilaatigut iloqqisumarinnissarpa aluuminaatta piaarsimappu inuusuttut alikuersuillusi aallartinginnissinni ilissinnut immissinnu ilisaatilaassuusi kikkuunerlusi ilaa aamma qanu ateqarnerlusi aamakkua tusarnaartissasi isiginnaartissailu piaarsimapput nuummi inuusuttut siuarsartut Tak. Og jeg hedder Louise Klinge. Jeg er børne- og skoleforsker, og mit oplæg bliver på dansk. Jeg kan desværre ikke tale grønlandsk. Jeg vil først sige tusind tak for invitationen i forhold til at bidrage til et så vigtigt emne som børns trivsel, hvordan vi får skabt og støttet positive fællesskaber, fri for mobberi. Og jeg skal lige sige, at min slides er blevet formateret, så der er sket lidt med formateringen, så det er en fejl, at billederne står foran af noget af teksten, men det skal, for det der står her, det er, der står relationskompetent praksis, en del af det antimobbende arbejde. Og relationskompetent praksis, det handler om inden for børneområdet, hvordan man interagerer med børn på en måde, så de har det godt, og så de udvikler sig. Og mange af jer, I arbejder jo ikke direkte med børn, I arbejder med voksne. Og der er det meget vigtigt at sige, at alle pointerne fra mit oplæg kan I bruge, fordi relationskompetent praksis er lige så vigtig imellem voksne. Man ved, at relationskompetence avler relationskompetence. Så når I møder medarbejderrelationskompetent, så styrker I deres mulighed for at møde børnene på en måde, så børnene får det godt og udvikler sig. Og når relationskompetent praksis netop handler om at bidrage til, at børn udvikler sig, så er det så vigtigt at huske på, hvad er vores afsæt. Børn bliver født ind i verden som sociale væsener. Børn er afhængige af at blive en del af et omsorgsfuldt fællesskab,
Og der er ikke noget, børn heller vil, end at give noget til det fællesskab. Vi kender alle sammen glæden ved små børn, når de får lov til at føle sig værdifulde, når de får lov til at bidrage ind i fællesskabet. Så relationskompetent praksis handler i høj grad om at styrke deres medfødte socialitet. Og det er derfor, det er så afgørende i forhold til det antimobbende arbejde, fordi at man gennem sin relationskompetence får foldet børnenes medfødte socialitet ud, så de kan bidrage ind i de fællesskaber, de er en del af. Og så kan I se på illustrationen her, børn og voksne, der i symbolsk forstand, men også helt konkret, tager hinanden i hænderne, og det er det, relationskompetent praksis handler om, at man sammen med børnene bliver klogere på verdenen, børnene bliver klogere på sig selv i verdenen, de bliver klogere på hinanden, og det er det, der er omdrejningspunktet i min forskning. Hvordan er det, vi som voksne støtter det i de institutioner, hvor børn går i mange timer af deres opvækst. I daginstitutionen går børn 8-10.000 timer i gennemsnit. I skole går de omkring 12.000 timer, og de kan ikke sige op. Så hvordan er det, vi får skabt de rammer, hvor at de folder alt det fine ud, som de alle sammen har inde i sig. Og inden at jeg går helt konkret ind i, hvad er det, der kendetegner relationskompetent praksis, så vil jeg understrege, hvordan I i Grønland har en helt unik mulighed for at styrke den socialitet, børn har med ind i verden. Fordi det, man kan kalde aktiv pædagogik, eller aktiv didaktik, som er beskrevet i den nationale strategi mod mobning, der bor der nogle ting der er så støttende i forhold til fællesskaber, som jeg virkelig vil opfordre jer til i Grønland at være stolte af og holde fokus på. Det handler om, hvis man tænker på aktiv pædagogik, det handler om at have en kollektivistisk kultur, hvor man har samhørighed i nærmiljøet, man har sang, man har fortælling, man har kunst, alt det, der binder mennesker sammen. Det er så stærkt indgroet i den grønlandske kultur, det skal I holde fast i, og lade børnene virkelig opleve som en del af deres hverdag i daginstitution og skole. Så er der alt det med at være udenfor, som fisker, som jæger, som samler. Jeg interviewer mange 100 børn og unge omkring deres oplevelse af at være i daginstitution og skole. Og noget af det allerflest børn drømmer om, det er at være mere udenfor. Og når de er udenfor, så er der plads til kropsligheden. Så er der plads til at udfolde sig på mange forskellige måder. Så er der deltagelsesmuligheder. Så hold fast i den naturlige kultur af at være udenfor. Og lad være med at holde fast i 200 år gamle dårlige vaner i uddannelsessystemet, som handler om, at børn skal bevæge sig indenfor og sætte sig ned og tie stille. Det er en misforståelse. Det hænger ikke sammen med, hvad vi ved om læring og trivsel i dag. Så jo mere vi kan tage børnene udenfor, jo bedre er det. Så er der hele det legende aspekt ved den aktiske pædagogik. Det er naturligt for jer at gå legende til livet, at lege med hinanden, som jo er kernen af, hvordan børn udvikler sig. Det er gennem leg. Så det skal man også holde fast i. Og så til sidst vil jeg fremhæve som en del af den aktiske pædagogik, den oprindelige opdragelsesmetode, før Hans Egede og andre folk kom hertil. En opdragelsesmetode, som i høj grad er præget af venlighed, af tålmodighed og en dyb respekt for barnets autonomi. Så blot en opfordring herfra, at I virkelig holder fast i det, der kendetegner det oprindelige Grønland, og ikke nødvendigvis tager alt til sig, som kommer fra en vestlig verden, som har glemt noget af den socialitet, som vi er født ind i verden med. Så det vil være mine første ord. Og så vil jeg ellers sige, at jeg laver praksisnær forskning. Så den viden, jeg vil dele med jer, skulle gerne kunne genkendes. Jeg laver empirisk forskning, interviewer børn og unge, interviewer lærere, pædagoger, skoleledere, daginstitutionsledere. Og så observerer jeg rigtig meget praksis. Hvornår er det, vi gør ting med børn, der giver dem lys i øjnene, der giver dem mod på at involvere sig i verden. Og det har lidt været frem til at beskrive 5 konkrete kendetegn ved relationskompetent praksis. Der er altså 5 konkrete ting ved det, vi siger og gør, når vi bidrager til, at mennesker har det godt, og når de udvikler sig positivt. Og det er godt, for så kan man få et fælles sprog
for noget, der ellers kan være lidt personligt og lidt diffust. Så de her 5 kendetegn vil jeg dele med jer i mit oplæg. Og så er det også en dejlig forskning, kan man sige, jeg bedriver, fordi at fagpersoner, medarbejderne ude i daginstitutioner og skole, kan genkende sig selv i det, man beskriver ved relationskompetent praksis. Det er ikke kun, at de skal gøre alt muligt andet. Det er muligt at arbejde ressourceorienteret og give dem et sprog for det, de allerede gør, der er værdifuldt. Det handler om at finde det og forstørre det. Så det håber jeg vil hjælpe jer, og samtidig også selvfølgelig bare give jer en oplevelse af, hvorfor at alle jer, der arbejder med børn og unge, har verdens vigtigste job. Og det lægger mit første slide faktisk op til. Der har jeg samlet forskning fra rigtig mange steder i verden omkring, hvad relationer betyder for børns trivsel og udvikling. Og det er ikke så lidt. Og nu bliver jeg simpelthen lige lidt bange her, for jeg kan se den her slide så anderledes, end jeg havde planlagt. 2 sekunder. Der har været lidt problemer med overførelsen af slides. Nu skal jeg lige se. Ja, for jeg kan se. Lad mig lige se. Nå, men grundlæggende... Er det den? Den er ikke helt opdateret, men når I får slidesene bagefter, får I de opdateret, og der vil jeg bare sige, der står endnu flere ting på den her slide om, hvad relationer betyder for børn og unge. Så, men hovedpointerne er her, så det er fint, at vi lader dem blive her. Men man ved, at relationen mellem børn og så de voksne, de er sammen i daginstitution og skole, påvirker læreprocesser og faglige resultater. Det påvirker, og det står så ikke heroppe, deres kognitive, sociale, motoriske udvikling. Det påvirker deres livsglæde. Det påvirker, og den vender jeg lige tilbage til, sociale relationer børnene imellem. Så påvirker det deres trivsel, og så påvirker det deres fremtid. Og her taler vi familieforhold, uddannelsesforhold, lønindkomst. Relationen mellem voksen og barn påvirker børnenes relationer til hinanden. Og det er først og fremmest derfor, at relationskompetent praksis er en del af det antimobbende arbejde. Den måde, den voksne møder barnet på, sætter dagsordenen for, hvordan er det, vi er sammen som et fællesskab. Møder vi hinanden med respekt og med venlighed, eller er vi hårdere ved hinanden? Man ved fra forskning i rigtig mange lande, at det drypper nedad. Den måde, den voksne møder børnene på, påvirker børnenes måde at møde hinanden på. Men så skal man passe på med, at man ikke kommer ind i en klasse eller en børnegruppe, hvor der er opstået mobning, og så tænker, det er læreren og pædagogens skyld. De har åbenbart ikke handlet relationskompetent. Så enkelt er det selvfølgelig ikke. Særligt ikke i en verden, hvor der er så stor udskiftning for de stakkels børn, der kommer til at møde rigtig mange pædagoger og uddannet, rigtig mange forskellige lærere, fordi det er svært at fastholde fagpersoner. Og det betyder jo ofte, at der kommer til at herske en junglelov imellem børnene. Fordi der ikke er en fast voksen, der kan etablere en tryg og respektfuld kultur. Men når at man har børnene over en længere periode, der kan man se, at den måde, den voksne møder børnene på, påvirker børnenes måde at møde hinanden på. Jeg taler nogle gange med lærere og pædagoger om, så man overhovedet går på arbejde, når man vitterligt står med børnenes liv i sine hænder. Fordi det her, det sker, hvad end vi vil det eller ej. Så når voksne har positive relationer til børnene, så påvirker man alle de her faktorer positivt. Når man har negative relationer til dem, så påvirker man de her faktorer negativt. Så der har jeg været optaget af at finde ud af, at der er én ting, der gør, at der bliver etableret gode relationer. For det har børnene brug for. Og der er én ting, og den skal i forhold til alle de mennesker, I arbejder med, holde jer for øje, at vi kan støtte det. For den ene ting, der gør, at der bliver etableret gode relationer mellem pædagogerne, mellem lærerne og børnene, det er, at børnene kan mærke, at de har en betydning for de voksne. Det er det vigtigste. At man kan mærke, at man har en betydning, at jeg ikke er ligegyldig. Og det kan de voksne jo vise på alle mulige måder. Det er lige fra at lære børnenes navne og kende til at spørge ind til, hvad de interesserer sig for, til at lave spændende didaktiske formater, der gør, at børnene synes, det her er interessant. At vælge fagligt indhold, som børnene kan relatere til. Så det er på rigtig mange måder. Men det her handler i høj grad også om rammer og vilkår. Skaber vi rammer for de voksne, der gør, at
deres ønsker om at ville børnene det bedste helt konkret kan vise sig. Fordi vi voksne, vi vil jo alle sammen børn det bedste. Men det, som børnene reagerer på, det er helt konkret, har du mig på scene lige nu, eller er du optaget af alt muligt andet? Og der skal vi, og nu er ministeren gået, men der skal vi virkelig have politikerne på banen i forhold til at se dagtilbud og skole som investeringer og ikke som udgifter. Det er investeringer i næringsfrie forhold, der gør, at børnene vokser op og kan blomstre. Det er aldrig en udgift. Det kommer samfundet så meget til gavn, at hver enkelt barn kan folde sig ud. Og børnene reagerer ikke på grundlæggende gode intentioner, de reagerer på det, der helt konkret sker. Og der vil jeg faktisk gerne lave en kommunikationsøvelse med jer nu, som gør, at I kan mærke på egen krop, hvor meget vi mennesker påvirker hinanden. Så for at det ikke kun er mig, der står her og snakker i 3 kvarter, så skal vi lave en kommunikationsøvelse, hvor at... Skal jeg lige se, er den eller ej? Jeg bytter, mens I laver den øvelse, så kan jeg lige se, så bytter jeg lige ud til de her slides, så der er helt styr på det. Nu forklarer jeg øvelsen. Det er sådan, at lige om lidt, så skal I op og stå. Så skal I være sammen 2 og 2. Og hvis det ikke lige går op, så er det okay bare at observere. Men prøv at se, om I kan finde en makker. Og så gør vi sådan, at den, der er ældst, får lov til at snakke. Og den, der er knap så gammel, står og lytter. Og jer, der er ældst, I skal fortælle om jeres dag i går. Fra I vågnede i går morges, hvad I nu kan huske, hvad I har lyst til at afsløre. Og den anden står bare og lytter helt normalt. Når der er så gået 25 sekunder, så ringer jeg med klokken. Og så siger jeg, lytter, se væk. Og så alle jer, der er yngst, I vender nu nakken til den anden, der bare fortsætter med at fortælle om sin dag i går. Og når der er gået 25 sekunder igen, så ringer jeg med klokken. Og så siger jeg, lytter, se med stoneface. Og så vender jeg rundt. Så prøver jeg at kigge fuldstændig neutrale på den anden, der bare stadigvæk fortæller om sin dag i går. Ja, nu jeg skal jo tage tid på jer, så I må ikke gå i gang med at fortælle om dagen i går, men I må meget gerne rejse jer op, finde en marker og finde ud af, hvem er ældst, hvem er yngst. På DMI. Ja, så alle jer, der er ældst, selvom jeg sagde i går, og så står den anden bare, og så giver jeg besked undervejs. Værsgo. Louise, er det den her? Det skal være Lytter, se væk. Det var det. Lytter, se med stoneface. Stoneface. Den er på udspidsningen. Så er den ikke. Ja, tak skal I have. Nu skal I ikke videre. Jeg må gerne snakke med hinanden om, hvordan var det bedst. Jeg må gerne tale med hinanden om.
Det er den. Ja, den. Tak, Rune. Ja, tak skal I have. Så må I gerne sætte jer igen. Ja, altså, nogle af jer fik lov til at fortælle i den her øvelse, nogle fik lov til at lytte. Ja, der skulle lytte og lave stoneface, det var I ikke særlig gode til. Jeg var god til det. Hvor mange synes godt, det var ikke let, men jeg kunne godt gennemføre det der stoneface. Og mange synes godt, de kunne, og det er ikke tegn på psykopattræk. Det er nogle stykker. Ja, hvis man har sat elektroder på jeres ansigt, der hvor smil forplanter sig ved øjnene og ved munden, så vil man have set bevægelse eller registreret en lille smule nikken. Fordi vi er jo som mennesker skabt til at være i fællesskab med hinanden. Så når I uhøfligt har vendt nakken til en, der står på tæt om sin dag i går, så laver I en fejlafstemning. Det er et begreb, som den store udviklingspsykolog Daniel Stern bruger, misattunement. Vi laver en fejlafstemning. Og det kan vi ikke undgå i vores hverdag med andre mennesker at lave fejlafstemninger. Men vi vil meget gerne som mennesker reparere den og blive afstemt igen. Og det gør man ved at smile til hinanden, og når vi kan grine med hinanden, er det den mest effektive måde til at blive afstemt igen. Så det er derfor, I får lyst til at bryde ud i latter, for at vise, at det var bare noget, vi legede. Jeg vil da gerne. Og det skal vi huske, jo mere latter der er mellem børn og voksne på de grønlandske skoler og daginstitutioner, jo bedre er det. For vi kan ikke forvente, at børn vil følge voksnes lederskab, hvis ikke de er afstemt med dem. Så var der jer, der skulle fortælle. Jeg kan forestille mig, at mange af jer fik svært ved helt at koncentrere jer om jeres fortælling. Det var forholdsvis enkelt, vi skulle fortælle om jeres dag i går. Og alligevel så tager det for mig nogle af jer ikke mere end nogle sekunder at lave en opmærksomhedsforstyrrelse. Og det er her, hvor vi kan se, at vi aldrig har med et andet menneske at gøre, uden vi bærer en del af det skæbne i vores hænder. Vi spiller hinanden gode eller dårlige som mennesker, afhængig af, om vi giver hinanden vores opmærksomhed. Og det, der sker sådan rent biologisk, hvis vi kigger ind i hjernen, og hjernen er jo selvfølgelig en kompleks størrelse, ikke? 100 milliarder hjerneceller har vi alle sammen, så det bliver nemt en forsimpling. Men det giver mening at tale om den her tredelte hjerne i en pædagogisk sammenhæng, hvor vi jo altså har den gamle del af hjernen til fælles med krybdyrene. Logikken hedder kæmp, flygt eller frys. Og så har vi så inde i den midterste del af hjernen, der har vi amygdala. Og amygdala er hjernens alarmdetektor, der hele tiden scanner omgivelserne for, kan jeg være tryg? Eller er der fare på færde? Og hvis man havde lavet en blodprøve på jer, der skulle fortælle om jeres dag, hvis man havde lavet en blodprøve der, hvor den anden kiggede væk, eller kiggede med stoneface, så ville man få nogle af jer, hvis I kunne mærke, at I blev påvirket, så ville man kunne måle en lille smule kortisol på ud i jeres blodbaner. Kortisol er jo et stresshormon, fordi det simpelthen er en lille smule stressfremkaldende, ikke at mærke kontakt med et andet menneske. Og det er her, hvor vi kan se, at hjernen reagerer ikke på de grundlæggende gode intentioner. I vidste godt, det var noget, vi legede. Den reagerer på det, der konkret sker. Så det viser noget betydning af, at vi får skabt menneskevenlige hverdage, hvor mennesker kan have hinanden på scene og spørge venligt ind til hinanden og møde børnene med tålmodighed og venlighed. Der er rigtig mange gange, jeg ser lærere, der skal ind og undervise, og så kommer børnene og siger, hvad skal vi lave i dag? Og så bliver det mødt med, det må du vente med at høre, til vi kommer ind og ligge. Jeg gider ikke at sige det 25 gange. Og det er meget forståeligt, fordi læreren bliver træt af at skulle sige alle de samme ting til mange børn. Men for børnene er det så afgørende, at de bliver mødt med et venligt blik, der svarer, du får det lige om lidt, og det skal nok blive spændende. Det er det, der afgør, om de kommer frem i den forreste del af hjernen, hvor de kan udvise empati og impulskontrol. Fordi rigtig mange af de børn, som har det rigtig svært, man ved, at de ender ofte med at leve i dobbelt negative miljøer. Det vil sige, at det er de børn, der har det sværeste hjemme. Man ved, der får mest skæld ud i daginstitution og skole. Og det er blandt andet, fordi kortisolniveauet, som altså er vores stressniveau, når der er pumpet kortisol ud i kroppen, så tager det 3 til 4 timer, før niveauet er stabiliseret.
Og i de 3-4 timer har børnene meget svært ved at lege, for de har ikke en god veksel mellem de to dele af deres nervesystem, der hedder den parasympatiske og den sympatiske del. Den der veksel mellem at træde på bremsen og træde på speederen, få idéer til lejen og mærke, hvad er passende at gøre, den virker ikke, når der er pumper kortisol ud i kroppen. Og de kan heller ikke koncentrere sig, så de får rigtig meget skæld ud, fordi de kommer til at forstyrre ind i undervisningen. Og I kan godt se, at mange børn når ikke at falde til ro, før der kommer mere skæld ud. Så og det er her, hvor at den gode fortælling er, at lærere, pædagoger og medarbejdere i det hele taget skal blive opmærksom på, hvor lidt der skal til. Hvor lidt venlighed der faktisk skal til, for at få barnet til at falde mere til ro. Udover at de bliver meget mere rolige, når de kommer udenfor. Frisk luft er noget af det mest beroligende for vores amygdala. Og så det at have noget mellem hænderne. At nørkle med ting. Så vi skal ikke sige til børn, bordene skal være rydde, og så kan I koncentrere jer. Nej, hvis jeg er i alarmberedskab, har jeg brug for at have noget mellem hænderne. Og hvis der er nogen her, der får lyst til at sidde og strikke og hækle, skal I også bare gøre det. Det er kun hyggeligt. Det er så beroligende for jeres system. Og I kan nok se rigtig mange danske klasseværelser ser sådan her ud. Det kan jeg forestille mig på ældste trinnet, måske også i de grønlandske skoler, at klasseværelserne ser ud. Og der kan man spørge, hvis man er ude af sig selv følelsesmæssigt, hvor kan man så gøre af sig selv? Hvor det her det er et andet rum på en skole, der har børnene altid mulighed for at sætte sig over, hvis de lige har mulighed, hvis de lige har brug for at have en rolig stund. Men det her med, at vi får lavet miljøer, hvor børn har mulighed, hvor det er naturligt at trække sig, at man også inde i klasserummet har et sted, hvor at man kan sidde og nørkle med noget håndværk, male på sten, gøre ting, der giver ro på, i stedet for at, også for at man netop, krig skal jo forebygges i fredstid, så når der er ro på, man kan tale med børnene om, når det nogle gange bliver svært for dig, hvor kan du så gøre af dig selv? Fordi vi skal huske, hvis de først kommer i alarmberedskab, så er det, at de ikke udviser empati over for deres kammerater, for det kan man ikke. Empati kræver, at man har fokus i den forreste del af hjernen. Så lad os kigge på, hvad det så er, når man handler relationskompetent. Hvad er det, man gør, som gør, at børn har det godt, når de udvikler sig? Og først er det vigtigt at sige, at relationskompetence er almenmenneskeligt. Det er ikke sådan, at der er nogen, der har den der relationskompetence, og så er der nogle andre, der ikke har den. Vi er født til at være relationskompetente, fordi I kan se, hvordan man kan definere den almen menneskelige relationskompetence. Det handler om at kunne afkode andre menneskers signaler og reagere hensigtsmæssigt, så man kan være i et godt samspil. Og I ved, når til et lille bitte barn, man blinker til barnet, og barnet gør det samme tilbage for at vise, jeg afkoder dine signaler, jeg gør det samme tilbage, så vi kan være et godt fællesskab. Så vi er født til at kunne handle relationskompetent. Men det her handler bare om at hygge sig og være i gode samspil. Og der ved man også, at det er vi slet ikke i stand til altid. Der er 3 ting, der påvirker, om vi kan handle relationskompetent. Vi er påvirket af vores fysiske og følelsesmæssige tilstand. Vi ved alle sammen, er vi udhvilet, er vi mætte, er vi i sorg, er vi nysgerrige, er vi glade. Det påvirker, om vi kan afkode andre menneskers signaler, eller om vi kommer til at have en dårlig situationsfornemmelse. Så altså fysisk og følelsesmæssig tilstand påvirker vores, om vi kan handle relationskompetent. Så er vi påvirket af den kontekst, vi er i. Spiller de andre mig gode? Giver de mig venlig opmærksomhed? Og så er der en ting, vi ikke kan gøre så meget ved. Det er de samspil, vi har været i igennem livet. Hvor gode var omverdenen til at afkode vores signaler? Og der skal vi vide, at relationskompetence kan styrkes hos alle. Men der er nogen, der har et for svagt udgangspunkt til, at de burde få ansvar for at arbejde med børn. Og det er jo et kæmpe problem, så længe vi mangler uddannede lærere og pædagoger, og at vi ikke stiller højere krav til dem, der bliver uddannet som lærere og pædagoger. Men nu er der nu engang de voksne, der er i daginstitution og skole, og der skal vi holde fast i, at relationskompetencen kan styrkes hos alle. Men det her det er en almenmenneskelig. Så har vi jo så den professionelle sammenhæng, der hvor man har fået samfundsgivet ansvar for at bidrage til børns trivsel og udvikling. Der definerer jeg relationskompetent praksis. Det er helt konkret noget, vi gør sådan her. At indgå i samspil med børn og unge,
som fremmer hver enkelt trivsel og udvikling, socialt, personligt, fagligt, og som fremmer udviklende fællesskaber børnene imellem. Det er altså ikke nok, jeg har det godt med nogle få børn, jeg skal også netop styrke, at børnene har det godt med hinanden, og deres fællesskaber er fri for mobberi. Så hvordan gør man det? Det man gør, altså man kan sige, hvis politisk niveau læste den her definition, så vil de se, okay, det er ret komplekst. Ikke? Det er ikke sådan bare lige, det er ikke bare noget, jeg skal gøre med et barn, det er en stor børnegruppe, hvor jeg skal bidrage til det her. Det er krævende og komplekst, og det kræver langt bedre rammer og vilkår, end hvad vi tilbyder pædagoger og lærere i dag. Så vi skal blive ved med at råbe op på at insistere på gode rammer og vilkår. Men samtidig viser min forskning, at der er ingen, der handler relationskompetent altid, men alle gør det indimellem. Det er meget vigtigt. Det er ikke et eller andet, som nogen bare har eller ikke har. Det er nogle handlinger, og der er ingen af os, der handler relationskompetent altid, men alle gør det indimellem. Og samtidig skal jeg også understrege, at relationskompetent praksis er nødvendig for at hver barn trives og udvikle sig, og for at etablere udviklede fællesskaber. Men den er selvfølgelig ikke tilstrækkelig. Der er jo alle mulige andre faktorer, der spiller ind. Så rigtig mange, I kan se, han har sat sig her på tredjepladsen, og man tager hjem fra arbejde og tænker, det gik jo helt galt. Jeg synes ellers, jeg mødte børnene på en god måde. Jeg havde forberedt nogle spændende aktiviteter, men det blev helt galt. Ja, fordi der havde været måske store konflikter imellem børnene, inden de gik ind i skole. Der var sket nogle ting på sociale medier. Klokken var så mange, så de var trætte. De havde ikke sovet nat. Altså, der var alle mulige andre faktorer, der spiller ind. Ikke? Så vi kan ikke kun give ansvaret til fagpersonen. Men når vi handler relationskompetent, og det er nødvendigt, så er der 5 ting, vi gør. Og dem vil jeg lige kort skitsere, inden jeg snart skal have en pause. Da jeg skulle skrive konklusionen på min PhD og skulle sammenholde, hvad fortæller børn, hvad fortæller voksne, hvad kan jeg se på observationer, så var der 195 pointer, der var relevante for at forstå relationskompetent praksis. Og jeg tænkte, nej, det er irriterende forskning, det bliver nogle lange oplæg, jeg skal holde med 195 pointer. Men heldigvis var det muligt at ligesom kondensere det ned og sige, at der er 5 overordnede kendetegn. Og det betyder, at man kan handle relationskompetent på rigtig mange måder, men der er ligesom nogle overordnede kendetegn, som vi kan kategorisere handlingerne indenfor. Og den første, det er den her grønne illustration. En flink fyr her, der sidder med et åbent kropssprog, og børnene kan her mærke, der er en voksen, der har os på sinde. Der er en voksen, der vil os det bedste. Og det gør, at de kan blive afstemt med ham. Og jeg har opfundet et begreb for, hvad er det, vi gør, når vi muliggør, at vi kan blive afstemt med andre mennesker. Og husk nu, det gælder også voksen til voksen, alt det, jeg siger, og kolleger, ikke? Afstemning. Det er nonverbale og verbale udtryk, som signalerer, at en voksen har børn på sinde. Det er ikke raketvidenskab, det handler om at smile, at have et åbent kropssprog, tale venligt, imødekommende, stille nysgerrige spørgsmål. Der er intet raketvidenskab, men vi ved alle sammen sidst på dagen, der kan det godt føles som raketvidenskab. Så igen handler det i høj grad om rammer og vilkår, for at kunne lykkes med at udtrykke de her afstemmer. Og mennesker, der arbejder med mennesker, går også ofte trætte hjem fra arbejde, for der er ikke en bestemt måde. Hvis du kommer hen til mennesker, der har en stor konflikt, og du kommer med et stort smil, ikke? Så det er helt upassende, så bliver det en fejlafstemmer. Ikke? Så du skal hele tiden lave afkodninger, hvad er passende at gøre, hvornår, til netop den her kontekst. Afstemmer det her, hvor der er et overlap mellem den almindelige menneskelige relationskompetence, og så den professionelle. Der er også brug for afstemmer til vores kæreste og vores mormor og vores fætter. Det er den link, der binder mennesker sammen. Men nu kommer vi så ind i de 4 andre kendetegn, som er det professionelles ansvar. Og der hopper jeg lige over nogle slides, men I får jo alle slidesene bagefter, der folder mere viden ud. Men jeg hopper lige hen til, nu skal I se her, til det næste kendetegn, som er den her turkis illustration. Der står en voksen, lægger hånden på et barns skulder. Hun udtrykker en afstemmer, et venligt hold på skulderen. Men det, der gør den her situation til noget særligt, det er, at barnet der i midten får mulighed for at lægge hånden om et andet barns skulder. Det her barn lige nu får styrket sit etiske ideal efter at gøre noget godt i verden, ved at få mulighed for at gøre noget godt.
Jeg benævner det omsorgsetiske handlinger, inspireret af en stor uddannelsesfilosof, der hedder Nell Noddings. Og omsorgsetiske handlinger er at styrke børnenes etiske ideal efter at møde omverdenen og sig selv omsorgsfuldt. Det handler grundlæggende om en respekt for mennesket. En respekt for, at hvis jeg har brug for at skulle gå på toilettet, så må jeg gerne rejse mig og gå på toilettet. Når lærere og pædagoger giver plads til børnenes grundlæggende behov, så handler det omsorgsetisk, for det muliggør, at barnet kan vokse op og passe på sig selv i løbet af voksenlivet. Og ikke gå ned med stress og depression osv., som rigtig mange af os gør. At man får mulighed for at passe på sig selv. Men det handler i høj grad også om at give børnene mulighed for at gøre godt for hinanden. Og gøre godt for omgivelserne. Så I skal hæve på al praksis i Grønland, hvor at børnene kan få lov til at glemme sig selv og være af værdi for hinanden. Det kan handle om, at de hjælper med at løse problemer i lokalsamfundet. At man har læsedage med børnene, hvor at de har bøger med rundt på solskinsdage, og så sidder de i lokalsamfundet og læser for at inspirere til at se, hvor dejligt det er at læse. Det kan være børn, der skaber kreative produkter, man udsmykker skolen eller daginstitutionen med. Det kan være, at man lader store børn være legepatrulje eller have venskabsklasser, hvor de er sammen med de mindre. Arrangerer idrætsdage for de mindre. Altså alt, hvor børnene oplever, hvor jeg kan gøre noget, så de får praktiseret et etisk ideal. Så vi ikke bare siger, at du skal være en god kammerat, men de får mulighed for at være det. Så det er hele det store dannende aspekt i forhold til, at vi får engageret samfundsborgere, der går ud og gør en forskel for verden, fordi de har haft rigtig mange muligheder for at øve sig på det i daginstitution og skole. Så har vi de 3 sidste kendetegn ved relationskompetent praksis. De tager afsæt i et vigtigt spørgsmål, og lige nu skal I ikke svare på spørgsmålet, men I kan tænke over, eller I kan have spørgsmålet med i jeres arbejde, for det er et meget vigtigt spørgsmål. Spørgsmålet lyder, hvornår oplever I børn og unges engagement? Da vi så Louis, var det det? Ja, Louis spillede, altså at se de her unge mennesker, der bare står med stolthed med deres instrumenter, og har det mod at spille foran alle os, der er her at lytte, og man ser kraft, og man ser livskraft, lys i deres øjne. Det er det vigtigste overhovedet at have som pejlemærke for, at det er godt, det vi gør for børn og unge. Fordi engagement, når vi er engageret som mennesker, så er det der, vi har det bedst, det er der, vi udvikler os mest. Så vi skal ikke have stilhed som et succeskriterie for, at der er god skole. Vi skal have engagement som succeskriterie. Og for at engagement kan opstå, for at trives og udvikle sig som menneske, for at engagement kan opstå, så ved man gennem et halvt århundredes forskning, at vi alle sammen har 3 psykologiske behov, som vi har brug for at få støttet. Behovet for autonomi, behovet for kompetence og behovet for samhørighed. Og heldigvis så går der mennesker rundt i daginstitution og skole, og jer, som der også har ledelsesmæssige poster. Heldigvis er der virkelig mange mennesker på alle niveauer, der støtter de psykologiske behov hos dem, de er sammen med, hvad end det er børn, unge eller medarbejdere. Men den her viden om de 3 psykologiske behov kan gøre, at man kan, når man møder modstand, når man møder disengagement, så kan man spørge sig selv, hvad er det for et eller flere af de her psykologiske behov, jeg i højere grad skal støtte. For mennesker kan ikke holde ud ikke at få støttet de her behov. Hvis ikke det sker konstruktivt, så vil man som menneske søge at få støttet de her behov destruktivt. Og behovene går på tværs af køn og alder og etnicitet, og man kan tage bandekriminalitet. Det er også et forsøg på at få støttet de her behov. Vi bestemmer selv, hvilket indbrud vi vil lave. Vi oplever autonomi. Vi lykkes meget godt, der er et godt udbytte. Og vi har det sådan set meget fedt sammen imens. Så hvis ikke vi som samfund tager ansvar for at støtte de her behov konstruktivt, så vil mennesker søge dem i mere destruktive fællesskaber. Fuldstændig også det, der sker i forhold til den sociale eksklusionsangst, når der opstår mobning. Hvis ikke man kan få lov til at føle samhørighed ind i et fællesskab, hvor man kan lykkes, og man kan se sig selv ind i, så søger man fællesskaber på andre måder, og det kan så være ved at ekskludere nogle andre.
Så det er fuldstændig grundlæggende i os som mennesker. Så jeg vil lige knytte nogle kommentarer til de her 3 psykologiske behov her til sidst. Så hvis vi har autonomibehovet, så har vi brug for at sidde ved rattet i eget liv. Børn kan selvfølgelig ikke bestemme alting selv, men det behøver de heller ikke. Man kan godt opleve autonomi, selvom man ikke selv har bestemt, hvis bare man kan se mening med det, der foregår. Det handler om, at man gerne vil være en del af noget. Jeg vil gerne frivilligt tilslutte mig det her, for det er også noget for mig. Jeg kan se mig selv ind i det. Og det handler jo rigtig meget om de voksnes engagement. Mange børn tænker, det der fotosyntese, jeg skal lære, det er ikke lige umiddelbart noget for mig. Men han ser godt nok engageret ud. Jeg giver det en chance. Ikke? Og når mange børn begynder at stoppe med at komme i skole, eller gå ud af undervisningen, så var der en lærer, der sagde til mig, man skal altid spørge sig selv som lærer, hvis min undervisning var en film, ville jeg så selv have lyst til at se den. Altså, tilbyder vi børnene noget, som de kan opleve værdifuldt at være en del af. Jeg siger det 5 minutter. Ja, det passer. Tak. I autonomibehovet handler det også rigtig meget om at være mere opmærksom på børnenes kropslighed. Vi siger som voksne, hvad vi ikke har i hovedet, må vi have i fødderne. Ikke? Altså hvis vi glemmer noget, så må vi løbe efter det. Men med børn er det omvendt, hvad de har i fødderne, har de også i hovedet. Børn udvikler sig gennem kropsligheden, gennem det sansende. De ved godt, hvem der laver noget, der lærer noget. Så hvordan kan vi hjælpe pædagoger at lære i institutioner, hvor der er alt for lidt plads, og for mange møbler, og for mange børn? Altså, hvordan kan vi hjælpe dem med at give bare lidt mere plads til kropsligheden? Så børnene kan se, at det her er noget for mig. Ja, der er de her ting med selvfølgelig at bevæge sig udenfor, men det er også nogle helt basale ting, som når man skal give et fagligt oplæg, man siger, unger, jeg skal fortælle jer noget spændende. I må stå, sidde eller ligge, hvor I vil. Bare I prøver at høre efter. Den kontrakt vil børn så gerne være med ind i, fordi jeg får lov til at bestemme lidt over min egen krop. Det er sådan nogle helt basale ting, der gør en forskel, om de oplever autonomi eller ej. Og også bare det at begynde at arbejde meget mere med fagene med stationsundervisning eller valgmuligheder i forhold til, at nogen i matematik arbejder med SensiCubes, nogen sidder med deres opgaver, nogen er ude at måle, hvor høj skolen er, altså at alle ikke skal det samme på samme tid. At vi netop kan være forskellige i fællesskab. Så har vi kompetencebehovet, den her dybe trang efter at kunne lykkes og holde balancen og ikke skvatte ned. Og kompetencebehovet handler selvfølgelig om at give børn en overskuelig struktur. I har også fået at vide, at jeg vil højst tale 3 kvarter. Hvis ikke I vidste, om det nogensinde stopper den der strøm af ord på den der dame, hvis det bare var en endeløs strøm, så ved man, at jeg som mygdala vil blive en lille smule trigget. Men det er vigtigt at vide, hvad er rammen her? Og for rigtig mange børn, der er de voksnes ord endeløs. Mange børn siger til mig, undervisning, det er en voksen, der står og taler. Og de taler så meget, så vi ikke når at lave noget, og så får vi det for som lektie. Så det her med at sige til børnene, unger, jeg kan tale rigtig meget om fotosyntese, eller vand, eller om grammatik, kommaregler, hvad det er. Men er der ikke en af jer, der vil tage tid på mig? Stop mig, når der er gået i hvert fald et kvarter, for så har I brug for at lige også tale med hinanden. Og når man så skal lade børnene tale med hinanden, så siger man til dem, hejse lige op børn, og tale med hinanden 2 og 2. Hvad synes jeg var spændende her, eller svært her? Fordi hvis vi kun laver klasseundervisning, så er det kun en af gangen, der kan have ordet. Men det var jo dem, der lavede noget, der lærte noget. Så hvis de skal føle sig kompetente, så skal de kunne være aktive. Så altså en overskuelig struktur, det er, at børn er aktive, og jo mere undervisning og aktiviteterne er sansende og skabende, jo mere kan de føle sig kompetente. For i virkeligheden skal vi huske, at vi som mennesker ser sådan her ud. Det her. Det her, det er homunculus, som er sådan en oversigt over, hvordan menneskers nerveceller er koncentreret. Og homunculus har store læber, vi er kommunikerende væsener som mennesker. Der er en stærk koncentration af nerveceller i vores læber, og så i vores hænder. Vi er sansende og skabende væsener. Og så har vi en fransk filminstruktør, der engang har sagt om skolen, her i livet lærer mennesket først at gå og tale, dernæst lærer det at sidde stille og holde mund. Og nogle af de børn, vi siger, er allermest problematiske
Og nogle af dem, som vi ender med at diagnostisere, fordi vi siger, at de har opmærksomhedsforstyrrelser, de hænger i gardinerne, de løber rundt og forstyrrer, de er for mig set larmende whistleblowers, der viser, at vi har skabt et uddannelsessystem, der ikke så afsæt i, hvad vi vidste om børn. Det her, det er et sundt læringsmiljø. Det er også godt at være inde i klassen nogle gange, men ikke så meget, som vi gør i dag. Og jeg så Helle Rappel engang vise det her skønne foto af Pibi, som netop ender med at tænke, skole, det er ikke noget for mig. Og meget af den kedsomhed, mange børn oplever, betyder, at de er jo nødt til at kanalisere deres livskraft ind i noget andet, og det bliver tit noget destruktivt. Fordi det er en kedsomhed, kan jeg sidde og finde på alt muligt andet, som ikke er noget, der er ind i det fælles tredje. Og hvad så med hende her? Hun har jo knækket skolekoden, udviser passende elevhed, ikke? Sidder i rette vinkler. Jeg har endnu ikke talt med et barn, som ikke siger, jeg vil så gerne blive mere aktiv i skolen. Hun vil bare så gerne gøre læreren glad, så hun siger ikke sit ønske højt. Men alle børn vil gerne være mere aktive. Det er sådan, vi er som mennesker. Sidste pointe omkring kompetencebehovet. Inden at covid kom, så var WHO ude at sige, at sitting is the new smoking. Der er altså lige så mange følgesygdomme ved at sidde, som der er ved at ryge. Og nogle af børnene kan mærke, at jeg er ved at dø langsomt. Lad mig komme op og være aktiv. Så vi skal bruge den livskraft, og vi skal hjælpe lærere og pædagoger med at lykkes, for det er ikke nemt i den fysiske ramme, vi har i dag. Så hver gang det giver plads til kropslighed, så er det pionerarbejde, der skal hæves på. Det sidste grundlæggende behov er samhørighedsbehovet, den dybe trang til at føle sig forbundet med andre mennesker, have nogen at give stafetten til, og ikke føle sig alene. Og der vil jeg lige vise et citat af en dreng, jeg fulgte i et mere end 2 år langt forskningsprojekt, som fortalte, at han rigtig tit havde svært ved at koncentrere sig i skolen, fordi hans far var voldelig over for moren om natten. Og han sagde også, at alle de dumme ting, jeg gør i skolen, det er jo ord, jeg lærer af min far og mor, når de skændes derhjemme. Men så sagde han til mig en dag, han fortalte om, hvordan om skoledagens start, og så siger han, hvis vi sådan laver noget, i stedet for bare at kigge, hvis der sker noget, sådan at jeg glemmer det, der sker om natten, hvis vi sådan laver noget sjovt i timen. I de første 2 timer, vi havde nu, der havde det også sådan lidt svært, på grund af min mor og far har været sure på hinanden i går, og så lavede læreren sådan en leg, og nu tænker jeg slet ikke på det. Vi skal huske, børn er så fleksible. De er så plastiske i deres måde at være i verden på. Så mange af de børn, vi siger, der har opmærksomhedsforstyrrelser. I virkeligheden er deres opmærksomhed bare fyldt op med alt muligt andet. De kan godt koncentrere sig, hvis vi bare giver dem noget, der gør, at de kan holde koncentrationen. Hvis vi skal arbejde med symboler, at vi tager et lys med ind i klassen og sender det rundt og spørger børnene, hvad kommer I til at tænke på, når jeg siger symboler? Hvad kan det her lys betyde? Altså bare det, at der kommer en genstand ind i rummet, så kan børnene koncentrere sig. Så det er virkelig at hjælpe med at tage det sansende og det skabende alvorligt. Og det var de 5 kendetegn. Der står meget mere i slidesene, men grundlæggende er det altså handlinger, man udfører igennem sin mimik, igennem sit kropssprog, igennem de ord, man vælger, igennem det faglige indhold, man vælger, igennem det didaktiske valg, hvor man altså viser børnene, man vil dem det bedste gennem afstemmer, at man handler omsorgsetisk, man styrker deres etiske ideal ved at gøre godt for omverdenen, og man støtter deres 3 psykologiske behov. Og jeg har taget nogle bøger med her, fordi jeg kan sælge dem lidt billigere end forlaget, så jeg tænkte, nu skal jeg hele vejen til Grønland. Jeg tager nogle bøger med. Så der er sådan en lille bog, som der ligger herovre, hvis I vil læse mere. Og så der er et par forskellige bøger, hvor I kan læse mere. Og så skal I vide, der er også en vigtig del af min forskning, der handler om, at man ikke bare siger til medarbejdere og med børn, I skal bare gøre det her. Der er en central del af min forskning, der handler om, hvad har de brug for? Og der peger jeg på 7 helt konkrete faktorer, der påvirker, om man kan lykkes. Så hvis nogen også vil have et billede, den kan jeg lide, men den gennemgår jeg ikke, men bare I ved, at det kan I læse mere om andre steder, at vi skal tage mennesker alvorligt, og selvfølgelig arbejde på så gode rammer for, at de kan lykkes.
lærere og pædagoger har også 3 psykologiske behov, som de har brug for støtte. Så må jeg slutte med det sidste slide og knytte en kommentar til den? Det handler nemlig om en høne. Hvis man vil have spisetrængende, det forstår jeg godt nu, fordi jeres pause blev sprunget over, så må man gerne rejse sig lidt ud. Jeg der lige bliver her, der fortæller jeg lige kort til sidst om en høne. Jeg har fulgt en skole i nogle år, hvor at der var 3 drenge i 5. klasse, der var begyndt at have en ret bølleagtig adfærd. De var begyndt at være hårde mod de andre børn. Og de her 3 drenge, de gik en dag til deres skoleleder, så sagde de, at de godt ville have et hønsehus på skolen. Og skolelederen, han tænkte på høns, der ville dø i ferien, når ikke blev passet. Han tænkte på rotter, der ville komme. Så han sagde nej. Men så efter noget tid kom drengene igen og sagde, kan vi ikke få et hønsehus? Og så har han fortalt mig, så trak jeg skolelederkortet og sagde, det har vi råd til. Men deres dansklærer, hun var dybt optaget af, når hun har børn, der ligger på kanten af fællesskabet, så er hun optaget af, hvordan kan jeg give dem en position, der gør, at de faktisk oplever at være værdifulde. Så i stedet for at skubbe dem mere ud over kanten, hvordan kan jeg så gøre dem særligt værdifulde? Så hun gik sammen med drengene om at søge en fond, og så fik de 10.000 kroner til et hønsehus. Og hele skolen blev vildt glad, da der blev bygget det her hønsehus. Det var på grund af de her 3 drenges initiativ. Og da æggene ankom og skulle være i 1. klasse under varmelamper og udklækkes, der var det de her 3 drenge, der skulle vise de små børn, hvordan så man varer på små kyllinger. Og alt bølleadfærd forsvandt hos de her drenge. Og når man er på skolen nu, så farer børnene rundt og laver podcast og videoer og alt muligt ved det her hønsehus. Det er så dejligt. Og da jeg var på besøg her en dag, så var der en pige, der fortalte mig, at de hver fredag har hønsekakao. Og der, mens de drikker varm kakao, så lægger de vagtplaner for, hvem passer hønsene hvornår. Og det betyder, at mange af de børn, der har haft højt skolefravær og ikke kommer i skole, de kommer i skole nu, fordi de skal tage vare på nogle høns. Og det synes jeg minder os om, hvad børn er for en størrelse. De vil alle sammen gerne være en værdifuld del af et fællesskab, så vi skal skabe rammer, hvor det kan lykkes. Så tusind tak for jeres opmærksomhed. Louise Klinge, op televisie Nachtcultuur. Dat is gewoon een keer als bevriesd. Det var så godt. Je peux garder le programme de foot, je peux garder le show, der var ikke godt serie, qui nous en a fait. Og jeg var ikke kunne sige, der var kandis at sige, godt serie, vi gjorde til der var det gør på. Men var det ligesom jo. Der var at sætte så godt at sige, 12-5. Der var ikke der, hvor I mit går fedt til lidt, og resten mod befrister, at du er så godt, når man sætter det over. Men der kunne sige mere tid. Initiativ, der kunne egentlig præste mig til sjovt, men det går fedt præste mig til. Slap til gang i nakken, godt. Sige klor rigtig. Og det vil til med at ret punga. Det vil du ikke. Det vil gå fik ikke at du har fået fik linje for fik så at du har finde du immer i de optagelser. Så kommer vi så sagt jo snart det er næsten. Det er klart for godt. Der er det så se. Ngayon siniluhan ni. Sa kumisa ka dapat atay abot ko sa katakasin na kami. Ikani pa siya kasi. Ako dani abot ko may dagkot dapat at siya sinawasi. At siya sinawasi ikani po asisan. Iya, tagan. Wala na. Ano tamasig? Iya Nielsen. Biak pa ulit. Du har fået daget, og det nærmest 2 fingre ude, at du har fået til at stoppe. Du kan jo fange ud af pressen i gang i nogle, der magter jeg det til sådan. Kan se ud til at du på der er gjort bare det, når der slutning har så det nu så sikkert, at der er ikke du nu kunne så. Uanga pinger til der har så jo, at du har Eduardo. Imit ko tawang mi narakto ko yung ami uwan
Linjaqtitsunguarmali sassifiassimi periusera ingerlavo misingisimmasarsunga tuartut tuartoq suleqatingiinnaavillku taamimmat assut nanertisimalertarpunga atuartuutikka nanertisimaleraangata malunnartarpoq isiimnarlutik isit tunniuttarpaat ullumikku ikiungassaagunga taamatuusik taanna tappitfingisoruyullungu paasinikuara siusittoruyussuakkut uannutunissu angisoruyuusimaru taava tullianu ingerlaaqqikkuma una amoriorniarta iulangussarsu hansiin asataakisiisua nalunginnaki watku kingulli so yes immatinginninne oqaasia tortuungilarawaa tuarfik atornaajoppara atoqqunneqaleraanaat aattaat atorniartarpara malungisarpara atuartut suksitakkaa ilaanni 25 angullungi angerlarsimakkipparuigassiingittut inakeeruju uan tunniunneqartarpo taanaluanga soju nuannaraara unammillernertutut atortuaannaavippaq taakkorpassugit imminut tatingilersinnissaat sulissutingiuannarakku imminut tatingileraangamik imminnaleqartileraangamik taavaa tuartitsissutit nalunarunnaartarpa taamatuisingiuannarpaq atuartut silapparissuungamillu ukunani pimmatinginninneq inuiaqatingiinni immaisumaartarpun meeqamalungisimangilaan isataamaangila meeqqat tingoruartoruyussuugaat ukutamaayammi inuunermiuaniatugassariti taamaammat isingiuannarpakka sullitat nammataniulikkaartusaanniip taava isangalaartungana taamatu taqqummiussina atuartungui kisissaalliniikuungami ukiuortatraajuat ullaqtailuanialissallunga sunaafiinupparujuiaamma tusartilaarsinnaallungi aattaallumi siliunga taamaatun asil tikkuuk siingittorpaaluiarjugua pingasaarutit uqaasaqingasaarugung taamani atorparput aarlartikkat takisamassalku pimmatinginninne аллааллуни вау тааматуисинниартитаагугут уатсиннуиллерсорниссатсимми каттуффитта илаатигут таперсерсорпаатигу таассуминга селфорсварами илинниаққуллута алиасуутингаагинерпаа уанаминерсу илинниартитсунгуарма оқарфигиунга атуартуми атторнеқарума аниссунга туарфимми таамат таа селфорсварами илинниартиннеқилерум канорниуссуум намисин таанна эерлугу ингерланера атуиннассуаqa исикко имматингинниссу таасаqa ассоруйуссуа илакутарииссусеэ атисат нутаавиит атортариақарнери меаркиннутаа малиннаасариақарнера аннаасақарникку миллиаатик ули матуиннарпарасорла анааними аннаасақарнеқ ималуунни ангайоққаамик аннаасақарнеқ пимматингиссутингинеқалераама таавалу ангуниаккат ассигиингиннери
saktungorusulluni oqartoortassa qangaammatnikangaluga аллартеқарнеқассоо илаатингуаллаангайоққаанингаани илаатингуаммилинниартитуут акорнаннингаани уффалу пингаарутилиссуаам таанна ангуниассаллугу нунаттанаппатаатуисигисаакку пингисат инуи пингисарторюин писсакиттуну пимматигинниттарнерат таавалу қиманникут массаккукингуллерни ангайоққааққассуи қиматтут илайкатиникунгкалуарти қиматтут меэққану намма тассиисарнерат ajortorujuuq ingilila wa tuartuutikka isingisartakkasaarlu orpik imminnu tatingisarpun isikkumikkut naamagisimaaraangami tassuunakkut idiuuseqartarput sukamaniakusettarput ipiminni tunniussuisarput assigi tas imminnugu tatingisut taamatun taava pinginnaasatiguramma kalaallpillu anerlaqaat meeqaningaani taantameraqsinnaavo pinginnaasaqarluartut ajungittumigerlaarusuttut taraajarnaayorpu taluliarmiutoqarlut taraajaatiginaayorpangun pinginnaasam taraajaatigisussaallumila taava oppik soqlaqarluaraangami soqlaat meeqqat angisuumi pisimagaangamigi anori assoralisimaarfissa akiorsinnaasarpaat assorlu oh no tawalu tassani aayukua allaqqappun kinaassuser angusaqarusunner killissani ilisimanninner tawalu asanninner pilluarsimus tassinaseqassuser tassuunakku napatitsisuuassori алларсартариақарпуга укутакутилаариннассуакка пингаақторюк атуарту тамаами атеқарпа уангали пингиннаасааққиссаарпааклассимуисерма 10 минути аторлугу тассакласситамарми атиги алангаарсиннаалертарпулка инерсимасунгуорнissaannuallaat аққусаникнаа пиккуккууна ингатаан атисиму таасиннааллу сули уйортуму таллаккиарторнерма таанакисаннаттакутиккиартарпааллатулаа таава атуартунун пимасақартарпунга атиаллариарлугит тиниклассимисунакаатерерусиннераан қуссилиартортарпу тассали таава имаапо ангуниарақарлутитакутерертарпаа таава имминута тигилерсуут такутитсиннаанераа тусартитсиннаанерисиман саминни сулеқатигииссиннаанер пиарерсарлуарнеқ атақатигииннер атуутииннелертарпу нилаанермуллуумминни айгуа тамамми таама тусусассаақатигииннер атуарфимисусаақатигииннер ассориу пингаарами таанналу исмақарпунга илуатситтуааннарлугу иккориффитик тангииффитинуаннаарутитиалиасуутити тамармик эқитаарсиннаассусер пингисераангассу томнаатас кисентааматуамина таавалу хақутингорсуарпимматигинниттоқараанга уага пуутто пиллангисаарнарпа пуутто пиллагассаангила пуутситсисо уяртарпар пуутситсисуллаажорнарторсиутаа итергатикиллугусулиарасарпар таава пуутситсереерпат сулиаringaanni пуутситагассаа нааписсиннаанерсуут уяртортарпар
tässä nidu 90% titikillu iluatittuannartu tuamisingisimuleraukiuttaakku 39,5 år tamatut tavaamatuartunun takutittangara ipilemarlu iluateriaalornikua pimmaalaangua kisimassivikippallaaraarami ipiliasalluinnaga ini illuatungaaniippo ipilipimmatigisa illuatungaaniippo атеқартугааллун суллума таа авиккаанни qano kingunera ungauniaannarlugu nallittuisarnaangineqa naatittisarpua tuartuutikkaa naatitassangun tunisarpakka tamaasa inui taman taasiinginnatta taan naatitassa inguaradumaisallugu ikkutinginnarani tamammassigintuниуарнерартаа кисиалтаснааlerсарпут ассигингитторюнаами туаангуи нуссаннууппиттунаиситторюрю канерсуниалатингалуараами тассуунакку амтакутиннераамила иннук сананеқаатеқарпарми саллини амтааматорлуинна qamma tunniuteqartarami kiullartuunimaattunnaqara ukiuiarsanerani inunini ima qano makkunnu taayukku amakkua aallarteqqaarami maaqartikkerlugalunni ingortitameeruissuarner imminuttatigingittut usanartuliorsinnaanera sammisaqarnitsin tornersuuneqartarnerat atualerluti pingaartitaanera uffaama anklassimi taamanna аллиссертери классимитини классими асиититтуарнер sidste skoledag таавалу исилитсераарлутинеэқатигин таамату уангалласа Täällä sakkumiisuussakkuisia suusi. Taqaavallugaaperqutissaqarussi аллалаарлуги пуйунгиннерани аллаффиссииканиппут колибини мета на yes assa nuanna saqqummisa tarrassua assorsuapissarsimaqpa uanga suusi aalhon kangatsia tuarfiat pisartaaneruunga kangatsiat atuarfiata ataani nunaqarfiissisama taamma atinniipput attu niaqunnaarsu iginniarfikakasarsu ulluunartaakku sulininni aqutama ilaani atuarfitsinni pimmatiginnan akiorniarlugu suliniummi suliaqarsimanerpsaqqum ius qunaqarma akuersinikuugunga ilimangilluinnarpaqaama ilis atuarfit sinni арлаатигу сулиниутерпассуақартуси уатуарфиппут нутааюго кисиаам ангиваллаангила атуартуутигу 90-саан кисианни сулиниутингисимасарпут саққуммиуккусуппа я на уна сорта пимматигиннитам акиорниарлугу сулиниут атуарфитсинни эққартулеққааратсигу кимеқарнерулаартуми ааллартиппугут 22-ми HPC аналyysaаққуммарман тассани илинниартитсоқатиги арлалериарлут таан қақақаттаарникуунгатсигу атуарфинуаннарингаат илинниартитсис нуаннаринеқартут мисингисут кисианнилу атаанаама пимматигинеқартартут просентиа қаффасиллуни тааккуа эққартоқаттаарникуунгатсигит сусоқармануна таамааттоқарто илооррисимаартутуллуми сингалутик қингасаарнеқартутуллу 1% қаффасиллутик баасигуминаатсинникоруйуссуугатсигу таанна арлалериарлута эққарторпа таава эққартортарнерани илинниартитсису амертанерпаимааттарнаам атуартитсиллунга сусоқарнеajorpo
madunartoqangila ayungila tamakkuninga oqariartortut артақартарам налилерсулеқатингиннут таамааммат уанга атуарфиу писортаатут эққартассани исумассаарсивунга наи орлаак арфи пенсун танеқоли тамаавим элинниартиттис арфини пенгасуни скималли классими исараартассап атуартут муутсаерла сингуллунит кумроон ила наапинниссаат мисилитсиго канукканернассанис таамаалиорникуугунгун таана аллартиппарпу укиукингул 23 априлимиумуатсиарпу аллартиппарпу таава аасак 23 элинниартитаанум арутсоқарфу тааматтуутеқарпо 23 матуалерутта эққуманерусариақарту атуарфитту тааматтуут юунимиунгунарпо тигуарпут атуарни ааллартиммат таан утеқаттаарпақақанеруна атуарфитсинни ингерланниариппут канеруна исиккулерниариппу таамааммат тикингиттоорама скуулилиа сиорна унарфиа пиапиллугусаққуммиисоқарто кися онлайними малиннаал писсарстаакку тингуллуарниарлуу скуулипистуурилс сулеқатисеривар саққуммиуппакка ajornartorsiutaavo taa imaittumik unaana imaittumik suliaqarport skuulipistoorilsi nunaqqatingun atuarfiq analoqqaat suleqatigiinnissarput aallarnisarparput qanoralillut atuarfitsinni nuannersumik inooqataasinnaanera ineriartorfiusoq piginnaangorsarfiusoq kulakkeerinnissatsinnut apeqqusiilluta аллерсаавугун Anna tuarfikorput aina atuarfittaarput taava tassani allersaanitsinni qulanaqillumik killikkut kaarannilu anikatsrinalu peqataarput innuttaasunut onlineimik saqqummiipput angajoqqaat aanakkut ajakkut takkussuupput peqataarrallut nuannersoruissuarmi unnuk ingerlavoq Kangatsia tuarfiana tuartu halfamsimissaaniittut illuutigut atas idaqutari illoqatingiaat qassaraltris ortaqartrisimissaanikkan tasmeeqqat illoqatingiaan taava takkuttut 27 amertassi amerlavallaangikkaluarkisianni effekteqarpasippoq unnaana siunarta pingaarutilik tastaanna pisortatuangaama atuarfim pingaartissimavara atuarfippo qingasaarenerpim matinginnermillu akuersissangittugut ilinniartittis inersimasull alla atuarfim sulisut uan qulakkiissangippu atuarfik atuarlut toqqassisimallut atuassasut taava taakkua saqqummiinermi hillikku saqqummiussaa aama kimeqarsuarnikuupput uiqanor uiallatsitsillutik peqataasunut angajoqqaa eqimattakkaarlut suleqatingiipput siunnersuuteqartarlutik taa ataatimiinna haserpaa tassani itinerusummisuli eqqartuerusullutik skuulipisteerattikilluarqusigo atuarfittaatsinni gruppikkaarpu imatut арлалиалунгуаккаарлутик оқаллиллутик тааккусаққуммиуннеқарту хиллилсаққуммиутаа эққартоқаттаарлуги ингерлааруйорникууппут ависса имаат ависсаартитилаарлутик тас уумакингорна ангаёққаат тассани пеқатингитту киссаатингиваат итинерусуми эққартортариақарпарпут классини ангаёққаақатингииллута класситтақану инооқатаанера малунгинерусариақартарпарпут эққартуэққиккусуллут аама таамаа классидеерит илинниартитсул пеқатингалугит илаатингут уумакингунериваа атуарфитсинни аалиангиуннеқартут укку окку атуарфиус ааллартиннера тамааса атуарфиу пимматингиннаттарна акуерингиккаа акиорниартуунгаалу оқалунгиарнатсин илаасуааннассасо илангут тассагиппут таава атуангиффеқарернерикингорна атуақатинги класситут пимматингиннаттарна акиорниарлугу қақилеэққиттассасут киллипписсиорлутисоор таава аама атуарфимми
таматта акисуссаақатингиннерпут илиусақақатингиттассасугун атуарту инерсимасуллу qingasаарneqarpat unitsinneqarpassasut aama tassani meeqqat oqariartuutiginnikуungамикку инерсимасу аама таамаатта уангуиннааммила ита таанаама oqariartuutiginneqarникуунга таатаакку пингаартиппагут таава ангайоққаа ааммауани намминнеқ пимматингинниттарнерма акиуниарлут qaнимут сулеққатааккуиннарниссаат аалиагиуннеқарпоқ акисуссаақатаасу накуусааққат классими атуартут илиуроиқанга кисианакуусаа атуарфип микинерму накуусааққани таакку таасарпагу накуусааққаама атаатсимиттарнерминни фаст аалиангерсимасуми оқалуусеқасарпауна наапиннерит амааса сумукиллиппугут парумиитеритут атуарфиппааюнгилаақингасаартиттоқа эққартортарпаа атаатсимииннерит амааса атаққатигиссаарису таассума атаатсимиисиккаангамиги тусарниалаартарпаа таава укиуатуарфиусор пингаюссаанеерпугут укиу уллу атаасеқ таан ментал сунhed сиалиссутсикко қарсаартаартикпертассуунерми уллоқартарпугут таатассани қолеқутта ассигиингитту аққусаартарпагут аама пимматигиннини акиорниарлугу меэққат намминне сулиақарлутик суммерсарлутик уллу таана тааматуатортарпа аама нунақарфиттатсини атуарфиитаакку исумақатигинникуугу ассигиими плаанеқарпугут ингерлариусеқарлуталу сиоби аторлугу иккуссуисарпут ассигиингиттусуусамминеқарниарнерс малиннааниассамма тааманақарфиттатсиниат таа кингуллерми сулиақармата аха имаиттуми санангамик санасимаппут илиусиссамик илеққуссаминни пингасаартиккут тақанерулиорсиннааву укумеқ атуарту намминнер тааматут менталсуннед ингерланерансулиариваат атуарфимми сиаммартерпо иллоқарфимми сиаммартерпо атуарту намминнер исиминни исигинниттаасертипаасинниннертималиллугу qanu pinneqaru ima pinneqaruma taavat qanuqiliussuunga sussuunga ilеққуссаминни инструксилиунникууппу имминнусаарлтаанат yes намасили таава аама тассунгаататиллугу нерсуалаариннинни атортингу нерсуалаарнеқартарниссаминну оқариарторпут торхаас арсаллаққиттутит икиуттутит тамаккуа аама сулиарингамикки аама иллоқарфитсини тааккусиамартик атуартуутикасингу арсалламмассуунгами арсарторуйуссууллутиллу атуарфитсинну исерусси такусассарсиулли има исиккоқарпа атуарфиттаатсинни исерусси исаариа таама исиккоқарпа исиккивингиссуарпугут таава имаиттуми пеқарпугут аана атуарфиманна илиннут нуаннерсуусуссаавоқ оллу тамааса акуннераамерласу атуарфиммииттарпут атуарфимми аюнгиннисамаани инерсимасут исумагиссараат иллаамаки киуттассаат таамаиттуми пеқарпугут таама уна исмассарсиариварпут уяасиллута социалстøørelsimi аллаллу атортуссарпассуарну уликкаарами катерсилаарлута миумингаанингуатиарпу нисумассарсиа оқаасерта аллаанерула yes таскангатсаатуарфиан тассугакиллиппугунапил пимматигиннитарпил qoyana сусимо qoyana нерифунга аппутсисиаллассумсангис Musik saqum isau hanne. Again. Yeah, well. Yes. Yes. So, yeah. Ja, jeg hedder Hanne Larsen, og jeg er rektor på GUX DUC. Og tak fordi jeg må komme og fortælle lidt om, hvordan vi arbejder på gymnasiet for at undgå mobning.
Mit oplæg bliver nok lidt mere overordnet end det, og der er ingen billeder, for eksempel, end det vi hidtil har hørt. Ja. Først vil jeg fortælle lidt om, hvem vi er på GeoX Nuuk. Vi er et stort gymnasium med ca. 480 elever. De fleste af vores elever, de er i alderen 15 til 25 år. Så det er jo altså en lidt ældre målgruppe end dem, vi har hørt om hidtil. De kommer til os med mange forskellige skoleerfaringer. De kommer med gode skoleerfaringer, de kommer med dårlige skoleerfaringer. De kommer med gode vaner, de kommer også med dårlige vaner. De kommer fra hele Grønland. Ja. Og vi har 25 klasser i alt. De fleste elever kommer fra Sermersooq Kommune, men vi har som sagt elever fra hele Grønland, og det er særligt på grund af, at vi har vores 4-årige idrætsklasse. Der er et kollegium på gymnasiet, der bor ca. 90 elever, og mange af de elever er jo langt væk hjemmefra, og det giver nogle helt særlige udfordringer for os. Og så er vi ca. 70 ansatte, hvoraf 55 er lærere. Så har vi også 3 fuldtids elevcoaches. Det er noget, vi har arbejdet med de sidste par år. Og vi faktisk har 3 fuldtidscoaches, fordi vores elever har rigtig, rigtig mange trivselsudfordringer. Og så har vi så på kollegiet 3 kollegemedarbejdere. Ja. Vi har simpelthen 0 tolerance i forhold til mobning, og det ligger mig meget på sinde at sige det. Man mobber ikke hos os. Hvis man vil være hos os, så mobber man ikke. Her er et uddrag fra vores studieordensregler. Jeg læser dem lige op, fordi når vi får en ny årgang, første G'er, så kommer jeg rundt til alle klasserne, og så gennemgår jeg grundigt studieordensreglerne, så man ved, hvad betyder det at gå på GeoX Nuuk. Vi tager hensyn til hinanden, og vi behandler andre, som vi også selv gerne vil behandles. Det betyder, at vi taler ordentligt og respektfuldt til hinanden, både i og uden for undervisningen. Alle er velkomne på GeoX Nuuk, hvor særligt elever fra 2G og 3G og 4G idrætseleverne, de skal gå forrest, det forventer vi, med deres opførsel og væremåde for at være med til at sikre en god start for de nye elever. Der er ingen mobning af nye elever, når de kommer. GeoX Nuuk skal være et sikkert og trygt sted at lære og være, både i undervisningen og i øvrige aktiviteter, der foregår på skolen. Vi vil ikke tolerere mobning og reagere med det samme med samtaler og mailing, hvis mobning forekommer. Udgangspunktet er, at den, der mobber, har ansvaret, og en sådan adfærd kan i gentagelsestilfælde medføre bortvisning. Skolen reagerer desuden, hvis elever mobber på de sociale medier. Det er jo en ting, der faktisk kan fylde rigtig meget hos den gruppe, vi har med at gøre, unge mennesker. Såsom Facebook med videre, fordi udgangspunktet er, at en sådan adfærd påvirker både skolegang og det sociale fællesskab eleverne imellem på en negativ måde. Så det må man heller ikke, hvis man går på GeoX Nuuk. Ja. Hvad gør vi så i praksis for alle vores elever? Alle 1. og 2G klasser har 2 timelærere. Det er jo det, man kender som klasselærer. Og 3. og 4G klasserne har 1 timelærer. Timelærerne har den generelle omsorgsfunktion
og hjælper eleverne til rette. Der er skemalagte timetimer, og der er et årshjul for de emner, man skal arbejde med som timelærer. Et emne kan fx være respekt og kommunikation eleverne imellem. Timelærerne laver 2 gange om året trivselsundersøgelser i klassen. Det betyder, at de har samtale med alle eleverne. Og timelærerne laver også sociale arrangementer, som understøtter klassens sociale og faglige trivsel. Det kan være pizza-aftener, det kan være, at de er ude og bowle, det kan være nogle andre ting. Jeg ved, det betyder rigtig meget for eleverne. Hvad gør vi så i praksis for de nye elever, som starter i første? Der har vi en intro-uge, hvor timelærerne er sammen med eleverne. Det vil sige hele den første uge. Og der er tutorer, altså elever fra 2G, knyttet til hver klasse i intro-ugen, som viser eleverne til rette og går foran. Og så planlægges der fælles aktiviteter, og intro-ugen afsluttes med en introfest. En af dagene i intro-ugen, der er der teambuilding, hvor eleverne skal lære at arbejde sammen og løse opgaver i fællesskabet. Og i intro-ugen, der prioriterer vi det sociale højt, men det lægges ind i en faglig gymnasieramme. Og det er vigtigt. Eleverne skal, at de går i gymnasiet nu. Så det faglige fylder altid meget i det, vi laver. Og det er der rigtig mange elever, der synes er fedt. Nu får de lov til at arbejde med det faglige også. Så vi prøver på at kombinere det sociale og det faglige. Ja. Og hvad gør vi så i praksis for den enkelte elev? Alle elever er tilknyttet en af de 3 elevcoaches, vi har. Så man har simpelthen sin egen elevcoach. Alle elever bliver indkaldt til minimum 6 trivselssamtaler hvert år. Og det kommer til at ligge, det ligger simpelthen i skemaet, at eleven kan se, hvornår skal jeg til trivselssamtale. Elevcoachen holder styr på sine elevers fravær, fordi det arbejder elevcoacherne faktisk også rigtig meget med. Fravær og trivsel, men de 2 ting hænger jo sammen. Hvis man ikke trives, så får man nemmere højt fravær. Og elevcoacherne sikrer, at vi faktisk ofte er på forkant med mistrivsel hos den enkelte elev. Vi opdager det som regel i god tid, inden man kan sige, at det er for sent i forhold til skolegangen. Ved særlige udfordringer og eller for højt fravær, så indkaldes eleven sammen med sin elevcoach til samtale hos mig. Så kommer jeg altid ind over, og så lægger vi i fællesskab en plan. Og den plan, den bliver skrevet ned. Og eleverne oplever, at de bliver taget alvorligt, og at deres skolegang betyder noget. Det betyder noget, at de er her, og det betyder noget, at de er aktive. Og vi ser dem, og vi tager dem alvorligt. Og min erfaring er, at det har en utrolig stor positiv indflydelse på elevernes skolegang. Den her måde at gøre det på. Og hvad har alt det her så med mobning at gøre? For det er jo det, jeg skulle tale om. Vi tror på, at tydelige regler og tydelige værdier, at det giver tryghed, og det giver stabilitet. Og vi har jo en stor, mangfoldig gruppe, vi skal håndtere. Det er vigtigt at vise eleverne, at de værdier og de regler, vi har, det gælder for alle.
så tror vi også på, at tydelige voksne og tydelig klasseledelse, det giver også tryghed og stabilitet. Hvis der opstår konflikter, for det gør det selvfølgelig også hos os, og elever oplever, at de bliver mobbet, for det oplever vi selvfølgelig også, så griber vi ind lige med det samme på rektorniveau. Så kommer jeg ind over lige med det samme, og det ved eleverne. Så mobning er faktisk ikke et stort problem hos os. Det vil være lige flot nok af mig at sige, at det ikke findes, men det er ikke et stort problem hos os. Og vi tror, at det skyldes vores forebyggende arbejde, alt det, jeg har gennemgået i klasserne og med den enkelte elev. Og vi tror på, at eleverne, de kender vores nul-tolerance-politik, og de er sikre på, at de får støtte, hvis de bliver mobbet, og de er også sikre på, at der kommer en reaktion, hvis de mobber. Det sagde. Yes. Der var sammen i godt. Ja. Så se han i løbet af det samme rusik. Aberin naksinna rusik. Sofia sabat tansaro. Hun har ikke næste. Wanga edinnya titisa iya siofang me aya ko sinio wanga asya ni kamera filmado fi bisantana ribanga sio stoni sa onne so kiya nisin manipin ainga usabi ko bingani no anak tawo sa kadunga Yang awal semua cakap menga bi. Besok tasyo ni idiniyak titi so idit to ito. Nada kakto koyo pasayo. O kakputi okiyo foro ngayan idiniyak titi so suti. Nariyok po nga ako ngona po pangsyon na roy. Idiniyak titi so ngong niya no. Imakadon ni idiniyak titi so ngok sana. Duniyo siyo makens. Duniyo sa sanyo rigkapos. Kaya pinga ko sa kutyo ni Guwirak to. Hataba ayo na apek ko sisarap. So ko tingisuan na at ko uwa nga. Isit. Idiniyak titi so dot. So dariyo sang ni. Pisok tamot. So pisarya kakchipin. Tas sa uwa idin no apek ko sisarap. Sedana dinyak titisun anam terseka absolut tasinang itu mani bersekam ini saya cuma bangga soksu tak tua kalau soksu tinggal tengah ini atau waktu tersorang nisan dinyak titisun itu karena soyo sokso tinilakpak. Ang ayaw ka soksutakan, kisilin ni kutlak sama ikiyotong nga, pasti tiniyasak tuwad, atuwak-tuwa ma, pasti sa kaya ka tatanggol ng sisi. Tamad. Ang ayaw ka, ikikurang mo. Tamad ko, kisilin ni anupaktak. Karena atau kot maturang kami, tersudah kacingin lagi, itu nausumi. Tahu lama, ini si madak si masakka, tuh kusutong kau yang kami dinyak cuma ipasan ini PowerPoint sangat malumit.
Kinontra Juliarin go Ogua Uman Idiak Fisomono go Rayakto Seka. Tama do Nijimo nga tama pumasata to sa simusong na kakoy maran. Ano? Relax mo? Ano? Uwan yun na. Ima pisok takatok pasyon ma idisarisuan. Ama uwangot. Ima idiniaktit sunod. Idiniaktit iso sa hata. Uwangot pisok tan. Ama uwangot pisok taso ta. Sokso isyo o kakput sa komenang na o matsakaping arungo at wakto tipa yung inisan. Mawang utaman na mising isak pungot, pisok taso ta. Suriso yung inisat at wakto yung inisat, tanda o matsakaping isak pa. Tama tumitan na ko tingin nga, isisip suriso dut, suna pisa kaya kaksit yung. Kasi ni pa sinakpok, suna katingin sa ang nisa, pisa kaya kaksit. Kaya na. Ja, jeg har et spørgsmål til Helle. Og Gus. Nej, og se dig live, Helle. Jeg kunne se hinanden online. Jeg har et spørgsmål, som går på en af dine slides, der handler om ansvaret for mobning. Som, ja, vi behøver sikkert at finde den, men ansvaret, som ligger hos den, der mobber. Jeg har forsket i mobning i mange år, og fra det perspektiv ser vi det jo faktisk anderledes. Fordi der er grunde til, at man mobber. Og en grund er, at man får noget ud af det. Man får et lille vi. Og jeg bliver nysgerrig på, når jeg ser, at I så tydeligt giver en enkelt elev ansvaret, og jeg har ikke noget på, at man ikke skal stille krav. Det skal man altid. Vi mennesker tager beslutninger. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre om, fordi på så mange andre områder indtænker I fællesskab. Om I også gør det med hensyn til løsning af mobning. Fordi mailing, det er jo ofte mellem to personer, men der er jo en gruppe, der følger med. Så det går mit spørgsmål på. Tak for spørgsmålet, Helle. Har du mødt en anden live til dit oplæg? 30. Tror du på glemt fra? På den her vej. Så ved jeg ikke, der. Ja. Nå, men tak for spørgsmålet. Selvfølgelig gør vi det. Når man laver sådan et oplæg på 10 minutter, så er man nødt til at gøre det sådan kort, ikke? Og en lille smule, hvad skal man sige, firkantet, men selvfølgelig gør vi det. Ikke? Men mit budskab er bare, at når man går på GUX, så ved man, at vi ikke vil have, at man mobber hinanden. Der er jo altid mange grunde til, at man mobber. Så når der er en elev, der kommer og er rigtig ked af det, fordi vedkommende bliver mobbet, så tager jeg altid en samtale med dem, som vedkommende bliver mobbet af. I kan høre, hvad begrundelsen er, og så videre. Ikke? Men nogle gange så er det egentlig meget nemt, så mobber man dem, der kommer fra Østgrønland, fordi de taler mærkeligt. Og der er den simpelthen så. Det skal man holde op med, og det er lige med det samme. Ikke? Så det kommer lidt an på, hvad det er for nogle ting. Ja. Fordi det er jo faktisk en ting hos os, som vi har fået stoppet. Ja. Og der tænker jeg, at den er en til en. Så det kommer lidt an på, hvad det er, der bliver mobbet med. Nå, til Hanne Larsen, der er også en, der spørger. Online. Du siger, at I hvert år laver trivselsundersøgelser, og at mobning er ikke et stort problem på jeres skole. Så bliver jeg nysgerrig på, hvordan jeres trivselsundersøgelser ser ud, og hvordan ser svarene ud, og bliver resultatet delt med lærer, elev samt hjemme. Tak for spørgsmålet.
Trivselsundersøgelser, det er jo nogen, som i den her sammenhæng, som teamlærerne laver, som teamlærerne bruger i deres arbejde med klassen. Det er jo ikke som sådan noget, der skal offentliggøres. Teamlærerne deler det så med, hvad skal man sige, med skolens ledelse med hinanden, ikke med klassens lærer, men det er et redskab, et arbejdsredskab. Så noget andet, der hedder trivsel på skolen, men det er nogle helt andre ting, som bliver offentliggjort. Men det her, det er et arbejdsredskab for teamlærerne. Tak. Hindi ko gusto nga sa mga at kasi hindi nga na po kumunod ka tali. Hanya mo pa maam sa kutingi nakamasak ko mo sa ano po teamleret dami yung coach. At katingi tayo kami kita at wak kakakit dami rin. Hindi na matulong na sumadong ng may pisut. Sita una ang yung Canada tinisit sang ma-anitin na so namin. Nakatawag nila ni Ilya Kevin Aksajan. Paso ko sa kinano ko team nila di masunilin ko sa kasama sa samtale. Aksajan mo Ilya kaksimanov su taman nag-iaktatitimisan tama tutawang kasaya kaktisanatin ng katawag niya. Jeg spørger om de der coaches, om de har en uddannelse. Tak for spørgsmålet. Undskyld, jeg glemte at tage telefonerne på. Ja, de er socialt fagligt uddannede medarbejdere, meget dygtige, masser af erfaring. Så de er uddannet, naturligvis. Jeg kommer til at snakke grønlandsk, så hvis du skal have en masse lidt mere på. Hani mama ko taro. Tiyo eksime sa kumenarani. Tapos sinasak malisongo. Sinareta magkasongo niya sa pagfilme. At ako sa kasiya ko kina. Tapos ayaw naktosulit ako sa katsuliran nakaksilong. Ang ayaw ka imaluna nga sa smafil. No avatani to kanok sudah kansinga nakamnoy. Isumali nakaktamos. Forstod du det? Ja, det forstod jeg godt. Jeg var faktisk Altså vores elever er jo langt de fleste er over 18 år. Så hvis forældrene skal inddrage, så skal den unge give lov. Så det er jo næsten svaret på det. Ja. Hvis den unge er under 18 år, så, og der er særlige udfordringer, for eksempel med trivsel eller med fravær eller andre ting, så inddrager man selvfølgelig altid forældrene, men altså mange af vores elever er jo voksne. Ja, så. Var det svar nok? Nah, mga masangit nga. Ja. Isi mawama, katawag fenomena do nakapagtafang kisas no gyok sa doon ng efter skola taptak amin taksul sa tatlo taktak kasi namin din niya tuloy takaptang amin Kampiyan lang ng yung konsulsi ay nasas ng fitsit temas tungo at wala taktak ko sinara kanya ninganya so yung tuktuk after siya ma kampiyan sa asling lang yung kaptak tusan madang tamang memas na magpa-atin sinasong ang mata. No, yung sinimara, kaptong na kang negosyo mag-nipat, uwan na benda, kapong tapikalili niya, tulisan, tinobyak, sinayang tong ko. Suli, ano, tanong sulit, anan, tut, at tuwag sa mga tapitungan niya, at sabi na kang negosyo na masapin ka nga mapakasin ng takanga, no, kama, kuya, kapitong mo, at tuwag mga madinasin na. So, tama, matapakot sa kasi mga pingawat sa kamat, ayaw sa suktak tunod, mistriw sila kang tunod, ayaw ka sabi nito o nga stoyo yung sungat ka, kasi suliya sa kapasilang matokang ng pakon. Jeg tænker, at det her, det er,
Ja, jeg tænker, det her det er noget, vi må ordne. Det bliver så lidt privat, så det vil jeg egentlig ikke svare på. Jeg vil sige, at vi gør selvfølgelig alt, hvad vi kan med de elever, der bor på kollegiet, og vi har 3 kollegiemedarbejdere. Vi er jo ikke en folkeskole, vi er jo en ungdomsuddannelse med de ressourcer, vi nu har. Man kan sige, at hver ung har en elevcoach, som vedkommende jo så får støtte af. Hvis vedkommende går på kollegiet, så er der også kollegiemedarbejdere, som tager vare på den. Og så er det jo sådan, at vi skriver ikke til hjemmet på samme måde, som man gør i folkeskolen. Det gør man ikke i ungdomsuddannelser. Det har man simpelthen ikke ressourcer til. Men hvis der er særlige udfordringer, så kontakter vi altid hjemme. Så vil jeg også sige, at det der med, at man skal følge med, det skal man. Jeg vil sige, at hvis den unge er under 18 år, så har forældrene pligt til at få koden til lektier, hvor alle tingene står og følge med der. Følge med i, hvordan den unge passer skolen og klarer sig. Og der vil vi ikke udlevere den kode, det skal den unge selv gøre af respekt for den unge. Ja. Jeg tænker, hvis der er yderligere, så tænker jeg, at vi tager den. Vi 2. Ja, tak. Tak. Saya kunci masuk program dan dasar mengenal program saya sih dan mereka yang bisa tinggal masalah mereka sana mereka orang yang sudah masuk. Und saken mesir itu bisa mengenal apa yang saken mesir apa betul apa ada apa person dengan dia mana apa yang mereka tahu sendiri dan mereka semua masakan dasar Another namin katagang kan pasigaling kasi niya sakto. At pasigaling ko para kana sinunasin ng kaya tamangaya ay talaga kafingin nakatapong o para tutunin melkat ato film mo inato isa takti at sikislo ako sa langit sa tumisingisi masakti melkat namin na inunong min at tumakarapod ang asaksibida. Kasi ito ang melkat ang asanong pangpanmatsibasa. Tama, bimili. Tunod ako tagot as singing. Tama, inutoy unwa man napisok, imalinis sa patakin na ingasan na pisok. Melka mo na nagto daralto at wafim isaran inutoy suni. Kunani nga din nakin nakarantong na at wawasukon ng kingo nakarantong hanap islip irinner setisen allanatsuunner suutaqarsinnaavit naatumi ersarissunik wa ang pisariaqarsikliksor akissumi arlaansin paparnis saqummiinarat tunnavingalingo pisaasinnaanga puummasaqarlutit meeqqanaqanarsullissinerit ineriartussamas Ausaajaringina iliniartitsisutut atuartut inortuillusi isertut uhanuannaattaruyussuartarmuk tikilluaquyuannartukka iliniartitsuqatinnaam tusartittuartarpara taanna nuannaarniartakkumata naluangut tuiminni nammataan qanu angitinis taanna iliniartituilitartariaqarsiksipa Kamamua ilanne alla aqitaarlugit iseraangata kimusimaarluti ual taamaanginnartu na QX minganni Natuangwa pipisawtila QX minganni saqqummiusumi Okay, atas matematik na kapag tamki o exact paningan ni safing na kamni ko bungang ki o tas okay king of shot in na fit a shot tasan okay king of shot in a sek teksomo kisi ane ato afio ito ani in na fit saningan ni aja nga sa saningan ni nagkafsa nga shot episode aban mo okarayatan kuno so as rectovet as singing as of
апперерисуккин арлаан таамааттун налаатақаққиссагиттақанасиунерсерсиннаанераатигу кио атсартамингаанни налунгиннатсигу идисимаарингатсигу укиу пиллутисарқааттартиттеқартартут таавали аллаат тааккуа ила ангелқаамин опарниссамин куннусут эқиаситтитун налилингаақиннагулисарлила кио наамассилерпат униннеривит аалинаамассилерлит нақиссасернеқарниссамин куннус намаккуа кинавассаа сиссагутсиму аппугунисуттуна der kommer nogle forslag til, hvordan man kan situation. Det handler jo om POX'er, der vinder. Altså, jeg håber da ikke, jeg håber da ikke, at eleverne er bange for mig. Jeg tænker, at hvis det er en elev, der er under 18 år, så stopper man ikke på skolen, uden at forældrene får det at vide. Så det skal man selvfølgelig have at vide, hvis der er nogen, der er under 18. Hvis det er en, der er over 18, så skal vi selvfølgelig ikke fortælle noget til forældrene, for det må vi ikke. Så jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skal svare på faktisk. Undskyld. Og jeg lige med bange for rektor. Ja. Jamen, jeg tænker da, altså jeg har da jævnligt møder med elever, der har deres forældre med. Forældrene er altid velkomne. Så gå med og bed om at få et møde. Det har jeg, altså jeg vil sige flere gange om ugen har jeg møder også, hvor der er forældre med, så forældrene er meget velkomne. Og det kan være rigtig svært at sidde som ung alene med rektor, men der er det altså også sådan, hvis der er nogle af vores elever, der skal til sådan et særligt samtale, så er der altid elevklosen altid med. Det giver også en tryghed. Man må også gerne tage en kammerat med. Ja. Yes. Sakkumiisuneqoinaruissuaq aqayaranguasi immeriartormuatsigi og lesbian, gay, bisexual, trans. Natso nalungisarput taamatutaagissarpaarga taakkua ataani soorlu pisinnaatitaafinni aamma siuarsaaqataana ilisimassani taakkuninga suliaqartus 2023 med aallartippugut ukiu ataasi affarlu ingerlaarnikuulluta siorna atasuni siorneimmaa ukiu affaa ingerlaarnikuulluta Danish Rainbow Award timi ukiumi taqatigiaffitsialittut toqqalaanikuulluta Kaama pingaartipparaqaatigissallugu una suliniutorpassuit taamarpukka imalam suliniutigut taamarpukka taakkua tamaavimmi kayumissuuttimi sulinerummata tassa siulersuusunippugut amma ilaasortagu ilaanni taqataasarput kisianni tamakku suliagu tamaaviisa ataatimigiartarnerit feriarnerupput sulippitsinningaanniit amma suliagut tamaasa akerangutsumik suliarsa taava LGBT ataaginnarqaanqarnerpara nassuyaatilaarsuga uagut sipinertlussimingaanniit atortagarput tassaava okay piaarti 2S LGBTQIA+. Diversitaasiutu. Tässä imappo pingaartipparput ukua siulliit kingulliillu ilaatissallugit pissutigalugu ukusiulliit 2S taakkua aallaavaqarput nuna inoqqaaviningaanniin anerikkanuna taaniunerusa tassani nuna inoqqaavisa atugarinikuua qanga ittarsuarlili Two Spirits tassa imappo upperivaat nalungilaat kikkulluunni anersaaqarsinnaasut soorlu maskuliniusinnaasut femininiusinnaasut tamaasupigisinnaallugit nalungelerparput taava oqatigisattut lesbian, gay, bisexual, trans tassa
Suyasu til Asangor til Nikud. Queer, this a queer imadorasi hvor paraply saavo massikku eqqartuarpassuakka tissaapput queer nunersua ila queeriugunga imaakkami amarlasorpassui imalunalungisarput imarpo siskønnet qassunaattaa tassa imatut angut ammarlu tassa takkua amma imminnut sammiguni qana imminnu keungeriguni tassa straight source imatu ussamikunaliginnaasutut nalungisarput taakisianni taakkunangaani allaanerugaanni tassa paraply queer taanna oqaas taapa intersex asexual allaqpassuullu tussi taakkua eqqarsilissuusi ammasuugeri tipinermi taajutsersuutini nutserинikuuvugut aama overpåviljarnikuuvugut taanna alakkaarnaqarsinnaavo aama taajumarpa taava siullertut ima uffeqqartuarpassuaqarnersu aama eqqaarusutakka ukkua immikkoortissavagut suujaassusa tassa køn taavalu kayungissusa seksualitet tassa taakkua immikkoorsuinnarput ilaani akuloruttorparpugut aama ajungila aama akulorsuiaqqartornaqarsinnaarput kisianimassakkut immikkut isigissavut imaappo inungoraangatta inungornutsinni anersunerpaat napparsumaammi inungertarput imalun arlaanisumaluni inungoraanni inersimasu arlaaoqassaa imalun sulilun inungornini iskannertittarmassak ilaa taava inersimasu arlaaoqassaa nakorsajuumoo kinaluniaqassaa usoqarami nukappiara utsoqarami niviarsiar yes det er fint kisianni amma taanna suujaassusa naapertorlugu toorsagaalertarpu soorluimatut niviarsiaraami kiulerissaa imalun pinkimatussaa nukappiaraagami tunguyortuniatussaa nukappiaraagami piileerissaa niviarsiaraagami ilusassaa taamatu toorsaalertarpugut tassa imatut paasittugu inuiaqatigiinni suujaassusa qassunaatutaallugu sosiaalkøn uanga naatsersuutaqarfigeriissavakkit arnatu isikkoqaravi imalunni arnaagapit uanga isinni taamatu pissusilersussus naatsersuutiissavara illi angutaarpasikkavit angutitut pissusilersussus ja taava kisianni ja inuunerput ingerlanerani amers soorlu ilaasa pingasunil ukioqalereerlutik ima pingasuinnarni ukioqarlutik imalunni ilaa inuunermi kingusissoriorussuakkut su aqukkuusinnaavarluunni suujaassuseritinnaqartumik iluarinninginner malugilertarpat tassa imaappoqqallunaatut kønsdysfori taava uangamiatagoo immaqa qangaruussuarli malugilersinnaanikuuara niviarsiaqqatut toorsagaassunga imaluun niviarsiaraatinnaqarlunga ilungoqama uannut iluangitsoq uannu naammangitsoq uannu tulluutingitsoq taava taanna kønsdysfori uannu arlaatigut imalunni suujaassuseritinnaqartumi iluarinninginner taanna inissaqartingikkaanni ajattuleraanni ajattorneqarpat imalun uanganammina ajattulerukku tassa eqqarsariartaatikkut timikkutarnikkullu nappaatinik arlaanni pilersittisinnaavo tassa angsterussualersinnaavunga depressioneruussualersinnaavunga nammineqqammani kinaassusera atunginnakku pasinarpa taava tassa taanna ajattuinnerukkimunerisinnaasaamma kimus
kimusinnerusukkat eqqaalaassumakka tissa LGBT silarsua imatut naatsuaarsuarmi oqaatigalugut qano uagut inuiaqatige iluane suujaassusaqartittisartugut arnaq alalla isianni aamma nammineerluta inuttut ataasiakkaatut suujaassuseq qanoruna imminut atorusukki aamma gaangissuseq seksualiteete soorlu taanna aamma allaruussuuqo suujaassusera apeqqutaanani kimulluunni gaangissinnaarunga imaluunni suujaassusera arnaalluni arnamukeegukkuma tassa arnaqatigunna kisianni imaluunni arnaallunga suujaassusiminu pituttoqqanngitsumut kiyumikkuma amma soorlu soorlumaatigo panseksuaalimi amma taasarpa soortamakku tamaavimmi taajuutaqarmata aamanammina oqaatsitsinnik paasisariaqarta imminut amma pisariaqarpat ilingaartittisugut kikkulluunni paasitittariaqarsinnaagatsigut anormisigaluta taamaammat taajuutersuutit nutsornikugu takkua maani kuuminersunaluakka pisianni ajornanngittunguami nassaaranaqarsinnaarput sikinertussi imma Facebook-kiatigut Instagram-natigut taava una allaqqavoq LGBT-qaajaartussit saamiit inuusuttut nunap inoqqaavisut atukkat tassa uani assersuutituatorpara saamiit Skandinaavianalaani nunap inoqqaavi ima nuna inui qano atuaqarnersut LGBT-qaajaartussiullutik pissutigalugu uagumaani nunatsinni misissuinerit suli tassunga pinginni taataqangilagut amma suli misissuinerit taama annertutiingissat uagut nunatsinneqarnu innerput paasissalluk taamaammat nuna allangaanni amma tarrarsorfissarqikkami tikstitaqartoruissuupput atualaassavakka imatut susisaalaqatinnaingpilarpassigi saanni pingaarutaqartoruissuugami imatut qanno misigisarsinnaanersugut LGBT-qaajaartussuusuta amma nuna inoqqaas nuna inuiussuta tassa imaakkami naqisimanaqartarpugut nuna inuiussuta anersanerpaatigut imalunmin ikinnerussutaqartarpugut immaa taanna ayminnerussaaqaasut ikinnerussutaqartarpugut kisianni aamma ungapigutta LGBT-kunnut amma ikinnerussutaqartarpugut tassa immatu taasarpaat double minority taamatut inuuneq aamma inoqataaniarner isaaselerluusakkortusinnaavoq inuppassuuq taamaammat soorlu nunap inoqqaavi pigiliuterikkani isummerfigineqareerlutillu immikkoortitaareersarput soorlu uagu assersuutituatortoruissuusarparfut fordom soorlu tammakkimingaanni soorlu aakalaalliimarattuinagan aakalaalliilluutiani niivulli taakku tassa pigiliuterikkami isummersorneri taava ila taamaattoqarersuni kisianniarma nuna inoqqaavi imminut toqunnissumut aangaajaarniutinik ajornaartorsiuteqarnissamut taarnikkullu katsorsattariaqarnermut qaninnerupput okay nuna inoqqaavissun taakisiatakorsoorsiuk aamma LGBT-ussuneqaavatigit nuna inoqqaavini LGBT-qaa'iaaqus illugu oqaatsinik atorsinnaasanik amigaateqarneq oqaatsigut akimmiffissaqarsinnaaruq tassa imaappoq una taajuutersuuti eqqartaqattaartakka aamma silarsuaruissuusu eqqaasaqattaarpara taakkuasoor
qanaruna kommunikeersinnaanga qanaruna assanat oqalittaarsinnaasua takusinnaavakkiit imatumasigisut immaqa imalunni uangimatumasigunga takunaqarasussanga imalunni soors ajattorneqanginnissumut qaninnerulertaramila imminu paasillata paasingikkutsigu imaattartaa unaasi taamappuasi soors taamattu taava ilaqutarinni inuaqatiginna inuttut inuoqataanummi ileqqussani sakkortuuni aaleengersaasoqarsinnaavo paasinerpaa tassa ila ammataakkuak aseellutik kinaasusarput qamaniittor nalungisarput anisinnavertarparput soorlu imma unatuinuunikuugama арлаатигут маскулиингиулуферсаассаанга илерпууммат арнатут биссусилерсуссасунга илиуссасунга исиккорсисуга инуяқатигинни суяасутсумат иннисиссугу илерпутоққаник Attessinnarniarnermi ilaqutarinnermullu ukkassinermi ileqqoqarayuttumi ataatsimuorluni naleqassutsimi ilisimaarinninneq sakkortusinnaamo soorluangameeraallangamiatagoo ornai nammaniusimnaangilanga pissutigalugu naana ataata inuaqatikkaluuqarami uitaasaatit uillu meerartaasaasi taava taamatut ila sakkortuumik inissilaarluta soors taamaattuussaasi taava altaammaa inersimasuungoriartulerlanga kinaassusiliga imaattorsinnaalluga lakadaaq inuaqatigit ilaani LGBT-QIA+ siuneq sulit paquminartuuk paquminartuusinnaavo aamma ilisimasaqarfiilluangisagut sungiusimangisagut peroriartuutigingisagut paquminartuusarput amerlasuut taamaammat tannuigissavassi pisinnaasarsi aamma malissugunalungilara ilinniartitisarpassuu peorsaasorpassuumaaniittut soorlu paquminarsaayunnaaqataanissassinnak qaaqquassi qaniarti taava illersornerassagutta аллатигуллу аммугу илутсинни иммитсинну параллуссаагу кисианни аама инатсиситигут иллерсуаасариақарпугут инатсисит сорпассуарни аммаассисиннааппут аама сорпассуарни маторисиннааппут нанунгаларпут укиорманна маунатиксоруссуакигаллуна кисианни укиорманна инатсит нутаатулертор имааппо налигиллутаана ассигингиситсингинниссарлуут пиллугит инаттисартут инаттисаа алланааторлугу police clearing og antidiskriminationslov тасса уна имма тунгаверарпоо paragraf 1 атуалаассаваим налунгаарнерси кисианне инаттисарту инаттисаангисиулертаава ассигингиситсинермик акиуниармисса окей ассигингиситсинерми акиуниарпут суяасутти наартунеру мерависсиартаарнеру эрминерми сулингиффеқарнеру кингуассиутитигут саммавиу си суяасуттини кинаассусақарнеру суяасуттимик пекутитсинеруп суяасуттит илисорнаатааса кингортаффиу амипқалипаатаа инуяқатигинни иноқатигиннерми ималуунни инуианни пингорфиу иннарлуутеқарнеру укиут политиккикку исигиннаттариаатсип упперисак ималуунниит упперисақарне апеққутаатиннагит тамаавиттаналигиммик писиннаатитаассақарнеру периарфиссақарниссааллу кулаккиорнисса тасса уани оқарпо
Eller så det er no. Isen rappo. Okay. Kikkussuunni tanarsuun suyaasuseqaraloornik paasilersinnaassup. Massikku initsisaqarpugut imatooqartumik arnamarluugussi yes meartaakutsorniaritsi paasileqatigiillusik. Angutimarluugussi nortu paasileqatigissinnaangilasi aappaakkissimi aamma immaqa meeqqamut meartaamut qantaasarpat uku pisinnaatitaaffi imaluunni pappiaqqakku allaqqanerit suli anguneqangissi taamammat tikorsoorsiuk meartaarusukkaluarsini qamuinaruissua immaa амерласуу меартаарусунникууссаппут кисианни инаттисиоқарторне илламаартаарсинаг аппат асасат теққутаассут таамааммат таанна инатсит сули таммаккимиппо таамааммат аама налаккерсуусу инатсисартут сулеқатигиллаартарпугут кисианни аама folketingimi илаасортаатитаасут сулеқатигиллуарниссаа пингаартитторуиссуусарпугут таамааммат массиккут налунгиларпут таана инатсит атаатаақатааниссамут сорсуутиганикооқарпут сипинормингаанниит таанналу инатсисартуни акуеринеқарерлуни таамааммат таммаккими атулерпат маана нерисута ингаттумик ангтасаппа ингиу ингерлаанаа кулерсиннерас тааннаама ангусарпут нуунаарутигера элисиматусарфимерултарисаани атаарникуук таамааммаккуарма пингаартилаартартукка уссамиккусумииппугут тассуаоқариартуутеқарсинаармата нунат уна нассаарнеқарсинааваама ямисуутсинни тамааса атуарниангилакка таамаалла тиулаарфигилаарниарпаа соорлу нунатсинни ила 1933 суяақатинертуунер инертеққутаагнаартор анааккут аатса инунгормата инертеққутаагнаартор таава писоқарпу таава ассигингаситсинер инертеққутаалартор окей тассани 2004-рами уа тассаниукиоқарлунга иноорлунга тааннаатсаапилерпо панертумисуаартут таава писоқарпу 2015-ми инатсиситсигут суяақатигит катиссиннаатитаалерпу укиут олиссаанни сули ангунгилаат уаимма налуара тако алассамит массиккуила ассерсуусиорпунга аниоққаккамита qano allami apaqarsinnaasimaгаluarnerlutik катиссиннаатитаагалуаруник атиссаминамминиусиннаагалуаруник иммақайла аниоққаккимма кисанни таава писақарпу укиорманна аатсаат налигиситаанер ассигиситсингинниссарлут пиллугит инатсинатаа ату таана аатсааннар паасисақарфигинерусерпут укиорманна тааваммуна тупалаарлунга таммаккими 1981-ми суяақатиминартуунер наппаатитут исигинеқаруннаарпо qatiнгутига 81-сорнисаавор тааннаамма инунгормат соорлу ила алиссами ассерсуутигалугу ангиоққаакка уккупинерасиунеққарсаатиксиани ангиоққаакка инуусуттууллутик суяақатиминартуунер наппаатитуусигинеқарса уа наппарсимагалуарпу таава амма нунарсуатамаккерлуи сигиссагутсигу унавоо World Health Organization tässä taamata naalisarneqartarta 1990-mi suyaaqatiginni kayunganna eqqarsartaatikkut nappaatitut persinneqar okay ayamela taava ukkiut marloqaangiummata suyaassutsikkut kinaassutsit eqqarsartaatikkut nappaatitut persinneqarput taava eqqarsartarama kaatsa ukio ma taasimulerpara ukio marsumulerpakka taamatu taayuusersuutararlunga taitam
Ematarsanga kaameraagamal taamaasimarusuan iluarunaqana inuuniorqinnaru taakisianne unatekullerlugu noja ukiu marsaqaangiummata nappaateqartutut nunarsuup isigisimavaanga taataamat tassa ajattuineq nunarsuarmioqatigiinni taamatu isikkoqarsunnaaru aatsauanga 27 år tyvene ukioqarsunga kinaasusera atillugu sunaaffami nunarsuarmi saartaamatut aqarsarpaatikkut naapparsimasutut isigimaqarsimat Aba 2016 nime ema uanila aammoqarpo suyaassusa suyaaqatiminartut 2015 mikatsinnaa 2016 nime peqalerpugut imaatto katinnermi naluaaqana amersutiisu katinnikunarsu kisianni imaattumi isikkoqalaartumi immersuusimassaasi arna nalunaarutai ayuttut nalunaarutai taamassikput imaalinikkuput siornaamma kommuni ilaisunaarfasuli imarmoriortut taavaammugugunakkutigilаарpagut hei imaattuussaa tassiimatto aappaq 1 aappaq 2 taanamminilissaalианissаварси арнатут ималун анатитус умаккаллуунни арлаатигу иммерсуурусунерс тилапрак таава энатсисилеринэрмиппугут энатсиммеэккаммерпугут таавалут энатсиммеэккаммерпугут амма нунарсуармеэккаммерпугут кисианниамма ассерсуусиорсиннаавунга ajattuine qanoq isikkoqarsinnaanерсо соорлу уанга folkeskolerpungamаатагу арлааниллуунни малугеэрпара аллаанеруллуга таава элиннаартитсооқассаа наами тамаккорсуимааннеқаат наами тамаккорсуи аторфиссақингиллат аутиақатиминортумалуунни канерлуунниила оқарсиннаавгут иммақа оқаасиманеераагилуарторлуунни уанга қаммайкутисса таанна пигилиуссинэрмут ааллаавеқарсиннааву тасса имаартоо интерналисуу уанга намминеерсуга пигилиссавара окей мааюннартуувнга аторфиссақингила таава таанна пигилиуссареернерук кингорна имминут аёртумик пиниссамут каниннерулерсинаар сумуллуун аторсиннаапо соорл аадиутерто ималуунни арлаатигуна наппаатилик ималуун аллату инуусо амма ингамми уагут LGBT кунниусугут соорлу оқареуниттут аинстимут депрессионимут алламуллу писиннаагами таава аёртумик пиниссамут каниннерулерсинааругут ajorluartumissuinuppassaan annaasert taamamman taqataatitsina paasissutissina pingaarluinnerpo Instagram mikkut malinnaaffigisinnaavuttigut sipinerlus ana Instagram merput tassani sapingisatsinni qano ulloritsitaasut nunarsuat tamakkerlugu ulloritsitaasuni paasissutissiinassamut ulloritsitaasunik peqataasarpugut soorlu intersex awareness day ullor pililuttor taamam una postisserarput maastorutsinni kanani ataani atuarneqarsinnaasoq suugami qanu paasisariaanu taamatut paasissutissiina ampingaartoruissus sipinerlussimmingaanniit angusat anguniakkuullaarnaqqaapallanarusuppakka tassa angunikuugut taakkuat taajuutersuutit tamanuki ataataaqataanermat tungasut naartaarnermat tungasuamma inatsit atuutsilarnaqartussanngortinnikuarput tusarniaaffiginaqartarpugut soorlu taanna selvmordsforebyggelse rapportivissuut taatusarniasuatigut ilangussaqarusuppusi maluniartaani аллингуускиси таава сиуннерсоқатиганна илаасартаатитақартарпугут соорлу навигиситаанерму сиуннерсоқатигуссунни сипилэрмиарма илаасартарпу илларпуссуумилу
атаатсимарсуаqa таасартугусоорс норулими ислааними финлааними тамакукулисса таава ангоқусуппагут нанатсиннассуяассутсимут тунгасунек тертанисаарфимми икиорсернақарсинаанисса тасса имааппо таанноқаатигинерани оqaатигисиннаапара уанга соорсу тимими инуувунга нуаннарингисами тим соорс уанна таллуутингитсумат тимими инуувунга исианне анума тертанисаарфимми икиорнақарсинаанни таамаана аамила такисианне имаассинаасугаа тассаниккусуппаннаарсуга аама аннаисна писуссаагиларнаами ассерсуутигиннариаана наами ассерсуутигиннариаана утоқатсерпаа куккусуми ассилиарталертарпаа амерлисуут таамаалисортарту нунатсиннаама прайтеқарнissaa амма агуниарпарпут ааппаагуунерусо таавалу пеқатаатитсиуарнisса аама таан пингаартитсимерпаас сиуннэрсуутигорсуппариалиссиннут тааюутерсуутини паасинианисса ималуунни апе иматут инкилтиутигаа оқалуусақарси ималун оқалуусерисақарниарусси аперилаарсугу иссин канатааюутерпу соорлу анерлимарпаа оригиналуара ам аюнгила уангасоорлу аама аперилақарниссаqa илуасса таава эксертассаана нуисатитсина тас имааппусууллигу имааттунгуамиллуунниит унеерфалус ассерсуутигимара имааттунгуамиллуунниит атуарфиссинни супписсинни маққеэвеқарфиссинни таамааттунгуарлуунни микисуангуарлуунни нуисерпат аама соорлу имаалисиннаагами агалунгилаатикиллооққасааффани аямила кинаалуаруссана аанна кися уанга оқарфиингиккуссинга оқарфигиалуорсингалуунниит илуарторуйоруссуусарпоо таккусиннааллугу физиккими тиуссаасуми кина айгаа маани таматтаасиннаассоо таамату таавалу туис ЛГБТ-гааяпсиссима тунгасуни паасисассарсио русунна амма таанна qaqonikуассима yes таан Instagram митсинниунеруво Facebook китсиннилу амма тассинамалунга таава айгаа таава амма имаатоқарпут ямисеқарпут аама таққамани алаккарнақарсиннеру bueno паттаатило имаатто инуиписиннаатитааффисиуннэрсоқатигииффиат пеқатигалугу видеолиорникуугут таана писсақартугут амерлуатторнутейла 3 минутиумами no кисианни инуиписиннаатитааф тамасиму пиарпаситсаварлугут инуиписиннаатитааффиса сиуннэрсоқатигииффианни яммисулиани имаатутаарникуугут наминерлута аннга Olaane quppernilaarnikuugugut humanrights.gl yes goyel taqqamani videoliornikuugugut soorlu ajattuiner imaluunniit eqamangilaa qanorpiarpiavitaanikuulerlugu kisianni klaarpingasaareneqqanaq kinguneqarsinnaanera Ja. Atuartuutissinnu imaluun arlaani kakutikkuskus. Poinaruussuorlutik. Poina. Video tänne agumerigitsualuorpo kisianni imaattu takusinnaavarsi asiingitsuni inuit atuaqaratigittarfi sigorluni takuneqarsinnaaru qolarnanngitsumik Facebook-kittu taamalu sipinerk tussip tartagaatigut taanafin takuneqarsinnaassu
Jeg sagde ikke bare, at det fik så cirkulært så tydeligt, jeg sagde, at det var sæt på. Der var det vigtigt. Hun er ikke til at rette, du så ud. Hun er nok. Og hvor vi så den der. Så var beslagt ud, da. Hvor er det godt. Der var selv godt, I til at også nok det. I min kaffe, masse der, hvor du så ud. Det sætter på det, der er så ud. Kultur, det er en andet kultur, vi kan gøre mere så statistik rapporterer du idioti. Det sender du. Så prometheus er jo godt. Rapporterer selv. Det ser så ud. I min kaffe til Markus i huset, i min kaffe tog mit meget balager. Hun er til at bruge 10 minutter. I er det så ud. I er noget over der i min kaffe det socialt. Tiktoki mana yatamatamut siusamut baduni anisumut tiktoki mani ola sok mani bimajini tanno kulturmi akiorsubu pariususep mikortuusailaat tassani usaqummiisussaput pingasut siusammi miiti kaulu appassani mitsaqummeerorpat kustorbrand ammalu kiusiusin saqummiumarpo kista hamilalianart tiktoki tawa saqummiussiusser tamassa miiti Una è metto più sappo. Madonna. Ja. Anna Ronny. Og Anna? Vi har en det er ikke altid, men der var sådan der sådan man så på. Er det nye sjov for det og finder der op til sådan. Er det nye sjov for mig så vi har sagt at kan at se så på immer am er det simpelthen så sit er det nye sjov at når kan du finde at du kan at du er det nye sjov det så det så kommer sit der. Så kommer vi sen på at finde rammer der kommer så Imagina kalau sakomisa. Iti ang kasati suwala ko sakomasit kang usiya masatoros. Amay sima at wa fakafin idiniya susi at ofilitasi usunan at marikan. Tayo majusi do sakomas sa ali ang iparay. Tasa imapo uwang idiniya siya ofilin نقد أتوقفين إذا نيوسيت قد وكتغدا تابع سيا مقصرين تسمي أن الطور يسوعني لنا تسمي سوريا خطو السنة قد نيو تغف أن سوى السوف أتوقف بيديوت أسلسل سنغيوتي أتوقفني سيا مقصرين إما لنا تسمي أن نوتي مقافتين سنغيوتي Tama tumi sulia takuam imana ni raktamata toriusisio tapon tasima pokuki tulsariarlumi saqqumnertitassam aaqqissuutassarlu imarasissaana mutamas imma ilasiuqarsinnaartu imaittuk annuatisartoruku immana tuufaami material annuatinga sen pingaarnersiuna saqqaamma suli qan toriusorisarpa I den nye serien så kommer man til at der findes op på det kan så anvendes. Der går man rivieren i med kapslen at der til randen med i det kan så anvendes to ressourcer. Så kommer man til at for til at se en den der kraftigt så på altså så tænker du sa kommer sig det og kan du kan rigtig sa kommer sig så så aminga tinga
soorluimma ilisarasinnaavasi kammangiittami oqarutta tassa taakku pimmatinginnittarnermusuluniutit sinappungasorpiarpia kisia taakkua saniatsigut allatuam toriusoqarluta ataatsimuussuso taavalu aama ileqqoqoqusana tungasuni meeqqanulikkaarti tassatsigu toriusoqartartu tassa ataatsimuornernu tungasut ikingutiginnermu tungasut oqaluttuaallaarumitu anerlasuutigut aama oqaluttuatoqaatigut isumassarsiorfittu atortartamu suinnarni inoriatsigut meeqqapu ullumikku silersua aama aalлаавигусарлутигу илаққалаққусану tungasut тассимааппу инуяқатиги аама биомасақаатигисерпаат илаатигу аама имма иликканассату амуниагассақалиараани аама тассаниитторуссуусарсуурнак аама таалигиимик имақартуми аннерторуим аама имақарлутиг атуффариссаатик аама аторторуйуссуусарпагут соорлу нукарлернут илинниусиат укунутааютигу авиараани qolaqutamusorlu atuarniarner алланниарнер нақиннер илинниарнер таакку аллутарингулуорлуми кисиамми амерласуутигу имақартарпут икингутигиинниссамут атаатсимоорниссамут имминеқану писсусеқарфигиниссамут тунгаассутиллеқулерат илаатигу аамсоортитартаккааторлуми таакуерсэрсимниартарпа аллатааннаангиккалуарт оқалуттуалианнаангиккалуартисилмаартаатсериуморсу тиннатсиннанам саққуммерситани иммину атасуми тас системи оқартарпуу ферстиклассими тигиллассими системи ам инериартортиппаттам соорлу математиккими киситсинерми уппарисилеринерми сагаасут аамалфаанилерлали тааккунана атуартитсин сутиссани атуаппани сулиақарнитсинни ааматитактикки тас атуартитсинеоқану илусиссаа аама эққартулерортарпа qanoorpumеэққатуартиннеқарниссаани неоққаммингаматоқ qano илусилерсорнissaани имақарертарпа соорлу илисариссапарси илинниарсиму илитсерлугу таантасаапингаавутеқарторуссуу тассани сиунерсуутеқартарани qanoorneэққасулеқатингисиссавагут атуартитсинеқани илусилерсуссаварпут меэққақамигорфарторсиннаавагут амилиниартитсоқамигорфарторсиннаа тасса ассерсуутииннерлугу математиккини сулиақаракта сулеқатингиинниссаму тунгасуник аама видеолиангуани сананиккуу торисалеримо исумалиоққассаарнерлу таанна илеққооққусани имақарторуссуу ассерсуутианагу утторис ассигиннитторторюуттут кисианни таматтақила атаанитту иммен атаққақатингиниссаа утториссуугалуарпа ималуан qantumuliaqutaqaraluort таавалу аама ассерсуутианагу идинниусиагу культуурпут ууннагакаластас атаатсимартартума тамакуам ааллаавинсарторуссуу тамаккунига сулиақарнитсинни сулеқатеқарусуттарторуссуугумут уунгаам атуарфим унгасилаартаратта сулеқатеқартарпугут илиниартитсуни аллерсааллу таймалунни онлайникку ториарфиссиллу табакилааарлута атуарфи уллуинер тастааккуурамик меэққасиларсуан аннерторуинни qan ималлит уаллаффиммиппум тааман пинаартиттарторуссугап тусарниалаарта таава аама илиниартитсин сунисулеқарнитсин аама мисилераасарпу соорлу классин сулеқатеқартартугут имаасиннаавуун илиннуусиарпу торфаппаситторуассуугалуарлуни кисианни иммақа дидактиккик эққарсаатингалун туллуарпаллаами ималуунниит фааллеерта тасаппиниеқан иликкангассани тунгасуни qaffasippallaani imalun appasippallaani toqa isin uan atssorsinnian neranut pingaartutut oqariartuutigerusuppaqa imaluunniit apuukusutara
unaavo uama kultuurupun atuakkium kultuuriumami amma isida saqqummersitam assiingutsorpassuun qulapataqarlussaqqummata taavalu inuiaqatigittuum kingumaam taviarluta массаккумас инаваяасарпу ааллаавигалу иннерсортарин таамаамаам соорлуатсин юанертарторуссууру утертитсиккигинеқаваагатта таава силериуситта тас илагиннарпаа аамасоорлу итсаасутсиниам қолаккеериннер никкусуттаратта нақатериннаавиллут нақатерисиннаангиламу аапуна нақаниартарпулисортаамат кисианни ангусассату сиунниуссами наатортултариақарани амадан эққаалерпарами атуартиссутитсинут сиуннерсуун ассерсуутигалу атуарсуусаққуммерситсиникуугу қамитраани оқалуттуани ималиппа таассума оқалуттуа тааппу саниатигут думааниппут илиниерситим илитсорсуут атуарсуи мақарторуйуссууру аама уллумиккуинуунэрмут таавал амқана инуунэрму тархарсорторуйуссуул тасса атуартитсинер қано ивалун атуартоқанусулеқатигиссаппан илауи илиниартитсиутут аама сорфуатуарфиммиккаллаарма налуни ajorpara атуартуутиккаиликкарсимагу киккуллусулеқатигиссинна соорнами таанеқатигуссамилеқалаа таматтииниссақартуссаагумут таавалу аама укулу сулеқатигиссиннаани укуласулеқатигиссааннартусса сату исинсуссааниннатсиг таамаапат эққумаффиссан таана илаагиннарпоқ наммин илиниарситсут пилерсаавасиарму тааккуунеруппаам уку эққаависааруаккит сигулутсера наттуараангами нериппуга тунниуссақалаарлуга сианни тоқааннарсиннаавуга уу илиниусиорфамингаанни сулинерпут улмиккумут тархарсортиттусутторуссуу соорунами аама киимоқагиартоқалуттуарасаанитсинни инниақатигиппи инериарторнерпут таавалу аама самида эрмиттатта киорнуссассаани массаксулиарпу силернтартаамиккалуарпу кися анатсусутигаа исэтэстаамат сулериусеқартарпугут уйуппаасинакалмерсумсаққуммассуа 10 минутсиннаанами уянаалларпу Tawa kusinguitpo Gustav Brandt. Mulmisinuna. Sauni pasariununa. Ana. Kamasa, tikitorat Gustav Brandt. Up those chemicals. Well, saqqummiut saa takisoorsuungila yuumaffiinaqarnaana malissugu silarsuaqatsinningaani saltiskuppi ingillanneqartarnaarningaani qaniliortarnerpu saqqummiutilassava Gustav Brandt-timateqarpunga maanilu nuummi sungiffimme orniittakkat tallimaasut pisortaaffiukkam kiamutaanni sunniaraanni okay. Una aama saqqummiutilersaaga ilaatigut sukorsoq peqatigalu aama saqqummiulersaaluara sukorsortassaaru nunatsinni fritidsklubtortartu fritidsklubbi kattuffiatti taaneqarsinnaasku qaarnittu tallimaappu nuiffik taannaaru imminerisaminik illorsualik taalukua
sisamat klubbi taakkuuput ussaatungaani allangaani atornaqartartu aamma tortuaqatigisagut akukkut ussaakut atoreraangassuk tawa kritisku portiterpuutik ornittakkatinni isoqartortarpo kisiani puanartumik uqarsinnaaga ukiumarluk kimulliimmaa akuttusoruussuannernikukut kisianni ukua isi atorlugit pimmatiginninner aallartissinnaasartoq uqaat atorlugit attavaqatigiissutigisartakkat atorlugit aamma pimmatiginnittoqartarpoq nukit atornaqalertarput unitsinneranngikkaangami torsuttaattoqalertarpoq taalu alernerpaagaami amma kattussillutik pimmatiginninni ingersinneqartarlu alualuaqarmi kumuneqarsornersuumi periuseqarpugut aamma malitaqarluta lassa meeqqat pisinnaatitaaffiini ilorrisimaarlutik taamatullu peqataatittisumi ataqqeqatigiinnermik takutitsilluta inerikkiartor tornerini sukinnissaapingaartittoruussuo tas meeqqani isiginnittaaso kumuneqarsornersuumi taamaappoq meeqaq aalnartorsiutaangisaannartutu oqaatiinnikuarput paasineqassaaq mara nuanninngitsumik meeqa iliortaraluartoq kisianni taassumuunitsinnissaanu sulisoq maqalunni sulisutakkua pingaarnerpaapput taamatu pisoqarkinginnissaanu simanertaliinnissaniku kam ansaartornaarmaanissigi pingaartillu meeqqat tamarmi assiingissuseqarnaan maluitinniartarparput tamarmi assiingitsum kiinnaasaqarmata avatangiisi allaavialuit tusuaartarnaa inissaqartikustorussuusarparput taavalu uagut maaninuumi qanorna isariaqartut isigalugu ini atorneqassappat ineaqarlaatorneqassappat pingitsuaani inersimalumi isersimasuqartariaqarpoq ukua ilersussut pingitsoortinniarlugit unitsinniarlugit pilinginnaa unitsinneqartarput unitsinneqaraaraangamik oqaloqatigiinnerit aallartittarpagut tas pinersinneqartoq oqalunni pinersiis taakkua tullerisillugit oqaloqatiginnissaapiнгaautiqarpoq meeqqap namminerluni oqaasigiumasai tusarussugit inissaqartikullu qanuun oqaissaqartoq taa oqaloqatiginneqaraaraangata ataasiakkaarlugit marlugitillugit paasiqatigissinnaanera aguniarlugu aamma oqaloqatigissitsineq ingerlusarpoq ilaatiullu amersanerpaartaatigut utoqqatsernermi kinneqartarluni utoqqatsertoqarnerani kinneqartineqartarluni angeoqqaat ilangutsinneqartarput nunnaarfiineqartik qanipisoqarsimanerani angeoqqaatsi aamma ilaatigut suleqatigikumminaakkaangata taa ernumanerma uuttuutip nallersornissaatiqittarparput taava aamma meeqqat katersortillugit paasitsiniaaner ingerlattarparput uuma nuanninngitsuk eqqinginnissa aguniarlugu ataatsimoorussami sammisaqartitsinерани ingerlakkustoruussuunguuttarpagut taamatut qanorna imminnut nuannersunngort titteqinnissa
аппутисиунниарсуги таа кимсортиу digitalistit таанеқартартут таммак имгаанерсу сулеқатигалуги бааситсиниаана ингерлаттамникуарпу тас мобиле аторлугу илеққуссаарнисса ингерлатталаатиу ukua такусиннаасаси инатсисааппут маанникку уутсинна инатситаанна тутунтууми тутунтими манилуам тутунфамтними арсаатними аллангуппиарникунгила паракраффит сисамааюарту аллатуораатиалуу сумииннаан минуфтулми таматаустаппаами инитсинукуа аллигнортикус торуссуалуарим амиатигивара нэрпэт ассиуппата сулис қасси писариақар таараппу илниарсимиссустит эққарсаатигалуги мақасулисут торсаанерми илниарсимиссусариақарпут уанга мараторфиа торсаасуми ингерланнеқартаақаалуарпу тава инатсит писсусааффилисуми финанслауик улернисса ассориусу ангуусиннарпо писсутигалу сукорсер ингерлатсиниараангами qinnuteqartaarlun ингерлатсиниартарпо кисиан писсарсингиккаангами пилерсааутигалуи унитсиннернартартин яттуфиппут сукорсер нортамингаани нарсамингаани манитсуми маангаани qoqtarsorummi ilutsangaanillu annuusum ingerlatsimiugu sinneri akissaqtinnaranginna tawaluartuna taamaatumi politikkeertau assoriurusu kanniunnaartillu fritidsklubbi ingerlatsinu skallimortukku torusuuruuppa imaraama ukiui allangortissui inatsuituannaan ukiulli imattupu atuisuppu maafammitsuungulluun qaffannaqarsinaagu taamatut naatsunguami taan piarasaataqarfiinikuarpu aamu ilungutilaarsinnaawaa ukkiullimussermi kalaasinerput tanmarkimi ungdomsringi tanmarkimi fritidsklubbi attaffiat taaneqartartor tassunga Sjællands regionimun kalaassit pissuussi sportsinmarlun tinnerangkuugu takua atorluarunnaqaat ukuasuqorsikku анигаасақ теқангитсукасааммата уумааннуум иккорсаалерангатта парпуситту таанминно аппута нэрис акилерсинаариум патаа Eu estava der er jo sin måde at udfylde sig for mig så der ser du kista Hamikan Lennox som er så sikkert du finder en i Danmark. Med. Lad os tage sådan en. Hvad man lidt så vildt, altså. Det var rigtigt. Var det rigtigt? Ja, det var rigtigt. Okay. Det er fint.
på at snakke. Jeg tænker, det er det vigtigste, man kan høre, hvad jeg siger. Yes. Jo, ja. Yes. Det er sådan, navn som i dag. Den er. Ja. Skal vi bare trykke? Nej, vi skal lige over til den anden side. Nej, Klar. Den her. Vi skal lige en op. Vi starter lige. Yes. Hello, good. Qoina ussamikut pimmatiginninner agiorniarlugu isumasiuqatiginnarmut peqataasinnaagatta tas aperinaqarnikugatta saqqummiilaarsinnaanersugut uugut meeqqanu inuusuttunullu tungasumut suliniutitsinmut uangakistaraamigallanartima ataqarpunga suliniummut ataatimorluta aalasumut ataqatigissaarissuuvunga taamalu anna qanimusuleqatigil qissaagara uakiukina mataqarpunga UNICEF me atarfeqarpunga uansuliniummi ataatimorluta aalasami ataqatigissaarissuuvunga kista ilagaluga. Yes. Ja, tassa suliniutarput ataatimorluta aalasamik ateqarpoq timersortigikkatuffiata anguniaga 2030mi nunarsuarmitimimik aalatitinarpaatat tanna anguniagarput tassunga atassuteqarpoq taava una meeqqanut innusuttunullu naatsorsuutaalluni taappilersinneqarpoq meeqqat anerlanerusut timiminna alatittinissaat anguniarlugu taavalu una inunerissarnissaat amma anguniarlugu tassanilu suleqatigivagut Parisa UNICEF qanimusuleqatigeqqissaarpagut qanorna pikkorifigut taavalu immikkutamatta pikkorifugu atorlugit ataatsimut ingerlaqatigillorlutat una ineriartorteriorparput taavalu saniatigut innuttaasupeqqissusiani ilisimatusarfi arma suleqatigaarput suliniu una 21 mingaani aallartittor 25 tungaanut ingerlasoq nalilerneqartarniassammat aallartinneranillunaanerani qano ilumu iluaqutaasimanersoq paasiniassagatsigu taavalu pilotprojekti ingerlannerani qeqatakumoniani kuani pilersuusoq aningaasaleqataannikuuvoq tamakkiisumillu aningaasaliisupput nertiaffan minitaqarpunga Kommuni tamarmik nunatsil atsioqatiginnikuppu unasuliniummut peqataarusullutik taamaammassakkut ingerlappagut workshoppartitilluta sungiusaasunut kaumissutsin sulisut avannaata kommunia naamasseqqammerparpun qeqertali kommunia naamasseqqammerparpun appaagu kommuneqarsermarsoq taavalu kommunikkujalleq aallartissavaq. Yes. Tauna ataatimorluta aalasa mi anguniarparpu tassameeqqa ataatimorfinni tarpassisimallutik peqataatinneqartarniassammata taavalu uani kaamissitsuminni suliaqartut taakkua qekkorissartarpagut kisianni arna meeqqanik inusuttunillussisutamarmitikilluarpusarpagut tulluummammi tamanut meeqqana una elat inersimasunut una pikkorissaana ingerlatarisartagarput ta anguniaatsinut ataatsimut takorlukkamik taasatsinnik videomisanatitsinikuurugut tassani takutisserarput suuppineqarnersut
Ja, unattas suliniutarput pimmatinitarn akiarniarlugu toqqaanna suliniutaan kalorlun kisianni ukuapiariutsit assigingitsut tassunga akiuaqataarput ukua ilaa unisaffisulaqatigatsigu meeqqapisinnaatitaafia allaavigalugit pikkorissaarna ingerlattarparput kisiatigussaasumi qanoruna meeqqapisinnaatitaaffi timersornermut tulluusarsinnaagigut taamaamat meeqqapisinnaatitaaffi qitiutinneqarpu uani suliniummi giffip meeqqanu isiginnittariaassia timersoqatig kattuffiat meeqqanu isiginnittaasiani pilersitsiniguurugut taannalu meeqqanu isiginnittariaasser tassa sinaakkutitut adoptarparpu tassan pikkorissaanarmi sinaakkutitut atugassatut qanulaasarpaat malitassaavo ja taava iserfiaqqilaarumaarpara tullianupiguma taava suliniuti appaa kiffip meeqqat pillui politikkia aamma timersornermi meeqqanu politikki aam pilersinnikuarpu tassa meeqqasiginnittaasiaranningaani allaaviugu aamma taapinerlisimanginnarmut uppernersaat taakku aasarnissaai saartu videoaranguit qanu аллертоqartarpa kampanja kawanariku allakaatitsarpugut qanu pingaassusaa paasitinniarlugu inatsisitigummi tasa allaqqaloq meeqqan sullisigani taa aallertartussaa taanakataagut kiffip meeqqat sinnersoqatigiivi peqataasa kaanaqo pilersitsinikugu meeqqat aamma tassani meeqa oqaanaqanamuna isumaat aamma oqariartuutaa timersornerutungaatio qanertoqqisisangaartum pilersitsinnaangersugut taataansiullerpaamik ataatallimangorpat meeqqat fiortanit kalalnaatama kingayullugu numtikissapput torlini 16 ukiullit tassani eqqarqerneqassaa killiliima grænsesætning taavalu online grooming takkuamakkuku meeqqam siunersueqatigiipeqataasa nammin toqqarnikuaat pingaartillugu taanna toqqarneqassaso ataatimersuarnum taakingullartut aamma una eqqartorneqassaa qanoruna meeqqat aalanerulertissinaagigut meeqqa inuusuttul aalanerulertissinaagiu kalaalnaani takkuatiimat nammin toqqarnikuaat pissanganaqa qano oqariartuutaa issanersaq taa arfininguornikkut ullaakkut kiffip ataatimersuarnerani uku inuusuttortagut saqqummiissapput kiffip siulersuisuanut oqariartuutaat siunnersui imaluni siunnersuutaat saqqummuneqassa yes ja timersoqatigikkatuffiata meeqqanu isiginnittariaassia tassa ataatimarfini meeqqatamarmi pinaaruteqarpu toqqissisimanartum peqqinnertum sumuffimmi sammisaqarsinnaastaallut taataakkua sisamanik imaattoqartulungaveqarput tungavisisamat peqatigi filkattuffiit anajoqqaat meeqqat sungiusaasut tamarmsuleqatigalu inariartortinnikuarput meeqqanu isiginnittariaaseq taavalu tastaanna meeqqanu sungiusaasaqani taannamal tassaaf taava uunga pimmatiginninnerm tungatillugu tulluarnerusut tigulaarnikuakka qanu atorneqarsinnaanersut
soorlu unanaligin pinninna akuerinninnerlu тассани меэкъатамарма ассигим периарфиссақассаппут периарфиссақарпут меэкъат питсаанерсиорнеқассангиллат ила таамату аама агоёқ энерсимасут пингаартитсигуник аамалигассиуссагамик меэққани алланут тамааса атуангиккалуарлугит туллиани уна тунгави ааппаа агуулерситсинер пеқатаатитсинерлу тассани уна пинеқарпу иммиккортиннеқассангиллат илалуаринеқарнатиллу сунгиусаасут кайомиссутсимилсулиақартут меэққатамааси исигинниассаваат апералугит тусарнаарлугиллу аама тассани илаатаан иммиккортитсингиннисса аама имматигинни нинниссаму амтаана акиуеқатаасиннаа таавалу меэққат тимерсоқатигкаттуффиатамеэққат пиккиуполитиккиа тасса исигиннитариатсимингаани аама аллаанеқарпо таана аама синааккутитут тассан политиккитут атарпарпут миссисуинериам паасиккамик миссисуинерм паасикпаат сар политиккепараани аама илиусиссат аалиангерсимасут малиннеқарнерусиннаасут таавалу уани пингасут аама пингаартиннеқарпут политиккими ukuput тимерсорнертоққисисиманартума атаатимаарфиусумила аватангиссеқарнеқ тассани соорлу пинга пеқатигиффиу пингаартитаи аққиссууссаанера культуриа таперсерсуерпалаартумик соорлу ингерланисса таанакаамматтуутаава аватангисигиссаарнисса таавалинорматуума инерсимасу тоққиссисиматитсисут тассани инерсимасу киналуунниимеэра инусутторлууни арлаатиу эққунгитсум питсаангитсум такутитсиппат илиусеқарнisса наатсорсуутигин qassаа мерагиаллуунни налуссангилаа инерсимасу кина тоққиссисиманартуа таа инерсимас иммеққаторси тоққиссисимагаангами тас оqaатиги арлааник пинеқарсимагуник оqaатигисиннаа неруаат тоққиссисиманартор арпа инерсимасуми таавалу унапингаюат тимерсорнеру анериарторнерану пеқатаанеқ сунниутеқақатаанерлу тассан тасса укуа меэққат сиуннерсоқатигии пилерсиппарпут меэққапписиннаатитааффи ааллаавигалуисулиақаракта таа меэққа инусуттул пеқатаатинеқартарнissaат сунниутеқақатааниссартиллу атаатимаруссамик сулиниутеқарнерсиуимниссами тимерсорниккут сунгиусаасарума туссаллу тассани пинеқарпут таавал оqariartuutaat ааммапингаартоо qanорuna тимерсорни исигигаат qanорuna тимерсорнер нуаннаригаат аама аперсуититсисарпугут меққа аперсуортарпагут сунануаннаринераат энерсимасут аюгааниарнеқ пингаартиттупилуссуусарпаат нинатсин таан культуурисоруссууа таакисиани меққат аперсораангитсигит меққаақартарпут нуаннисарусуппут сунгиусаасугиссаарлутик каммалаатити игилагалугит таавалу инериарторнissaartik таа апеққутеққулиуппата норматиусарпо унамми қануммана аюгаарусум таса аюгааниссар пингаарнерпарпааюнгила таамаама уани пингаартиппарпут меққат қанорунаарпарт yes ямас пифист пангера yes неккатаақ илисимасаналлилинер тас уани иннуттаасупеққиссусаани илисиматусарсулеқатиатиу ингерлаарнани наллигиннаавиппуг yes қойна Norsuqasikkattus taali UNICEF-imut yavut tasmassakut akkasiinermi teriarfissaqarpo aperilаарnissamut oqalsilaarnissamullu taamaamut maani ilissi issiasusi arfarsni kuariallaata oqarusukkuni ainga Sina ismidinaraqsuqarfimmingaanni imma ibisinnuinnaangit immaattamanu aperput иммалумисинналаарсиннаагами соорлу илисииммиксулинитеқарпуси уллуиннарни неққеривеқарфинни таак иммиксулинитеқарпут атуарфими иммиккут кисианни инуусуттортагут меққевиммиингиппата инуусуттут сукорсиниингиппата
Simarsungilpat akisianniisuormaali illuqarfimmi arlaatigu aneertut ama misigisaqartarmata qanerunak ataatsimorussami immikkuungitsumi ingerlariaqqinnissatin taan aperqutiiqusukkiga arlaatigu oqallisiineqarnissaam pisaaqartilaa Esimerkiksi sakkomiissaammi miiti kustaan kulu takunu matamusin pesukas kawastoqamuni sorpeus kuna siinä uqaatigisaa uqasaqarfi savisigu uagut suliniummu tassa paarisa inuuneritta tre ingersapaa ukiorqolit taa paarisa suleqatigivarput UNICEF-ilu kommunillaam suleqatigilu una ingersapparput taama tassami immikku taamatut ingersarusinnata kisia allaqaapsavanamaqnanimiaarum saaqqaarnikuuvugut aatsaamisigilerpugu tassa no edisiuna pikkorifiaarsi uaguna pikkorifiarput taa massakkumisigivugu ukua pikkorissaanigut isumaqarneruyartuinnartut taavaluamma pikkorissaagaangatta massakkut meqervinniittut luppiniittut ilinniartitsisu amma ilangullugu qaqqussalernikuuvagut sumiusaasu aperisaqamik idratspitagogikkimu tungassunik amma qaneruna pikkorissaasarnersugut taa ilanguttaleraatsigit imminnut atorluarpasittarput soorlu appaasumiusaasarsumiusaanermallik ilisimasalit taavalu pitagogis taan ila meqerisor pitagogikkertaan pikkorittor taakko assutorrallallugu taan sumiusaanerti ingerlattarpaa sia uagusuliniitutsin tassa taakkoa kommuni allallu suleqatigivagut taavaama suusi kangatsemingaani Uanga aperqutigamusukkiga fanfritisklubbimut atiana aperqutigamusukkiga taqqummiinerniilaatingo qaravit inatsimi tassani ukiut killigititaat qanormaana qamitsuutungaagis ilaatigu sumitaana tungaveqarpat sukuttaatigut pitsaaqut taqarsinnaanaqat usaqusukkalua ustaamaanganaqai Suusi aperqutaana artaleriaru soorluta imisaqartitsinner pigisaqarpu pingaartumik ikinneruusul inuqarfiiteqarsaatigilu tassani allaafamitsuinu kiullik inissaqaraanga taavalu sammisaqartitsinermi aqornitaannukkaangata isertissinnaasarput maaniaami illoqarfissuarmi tanna atorneqaruusuttor taamaaliortoqaruttor paasisarparpu амасалаартовуссуамуартарпут соорт иллу анна фиорнини иинатсуини укиуллик нормитигариван тассамилу сули атуорусукалуарт арлакиссуугалуарма тоққутааван паасорусуккалуара сумингааннига аллаалеқарпатаан сооринатсиу тугаан киллақарпа исмураат та эққартиусарнитсини сугорсиклуллугаамалу аллат тас имиассар аллатигу кунамиссарнеқарпаллаангиертимерсорнер кунни тастаанна аллаавиунеқарпаа ayungida uanga isutassame ayungida kisia 14 ukiuli 25 isoqartunaavaaringa ukiuttaaqanusoorlu takorluorlumu aaqqinneqassasaarsor baana atistillallattu piuvasaqaateqqassuimianerissassa sulisutsigum aaqqissuussaani taa takorluoruminaatsingaasuk paasisinnaavaganna aperqutaa junior tuttortartuuteqarpuut quligiluannaani 13 kiullik taa senior tuttortartut 14 inatuun ukiut piigu taa kisiani taamaakkaluartor junior angerlajaartinneqartarput aarfunigingasu issaani taava
sinitlassorpit aama kumafiu kulimissaani angassartarnissaat atuortussaamata taamaasit kitilersorneri igasatinnigu naak ilatimmi tumivisaqallaankaluarta qaarinnittuut ilitisiukua saqummitak amiaruussorput ukkinneqartaanaqaavuortu ilitisi eqqarsaatialu tilersuineri imaqalunni sinaakkutillersuineri taamulluorniartu sinaakkutillersuineri atuppissaortikku Tasinimni iluatikku kustaipua miluutilaaqua soormaani nuumi usiqniorpua korpali iluusuttoraarpassuit meqqinuusutaarpus manusoqarfeqoqqaniippu арлаатиоqalulusaq fiinissaanu mikkeriussaqarpa Ingesaarunneriasat soqarfeqoqqanikkami taspaaqorpiarput tigikkuttaut алларниама илаатигумqalunniit uqaatigiva aningaasatiut pituttornaqarusullута тассаниппу аама уани уqaatigisaaaqarpaa класнертамактивиллугу трефтимут анигаасалисуттуннеқартарпут сапнисақартиттиссатиссан фэмилтиутуунтимааннимаатиннеқартарлут таакку амиаруйорусоо каитимини таанеқарсинаасуни ассуппилерситсерусуккалуорфу кисиани суйуссақингилу малунни суйуссақаалуорпу акисақартингилу суйуссаакку Bahwa kantuan sekolah stigmatisat nangi info. Ja, og jeg prikker, hvor man har haft det som besøgte unge kulturen som er sagt til livet. Det er som en prøver at slå, det kan være kanskje. Og man skal kunne stande. Gustav var der på til disse arbejde. I sin flip til vores parti lukket det fedt i mig så kom det der kom der faktisk som så kise kom i der moment til vores parti lukket det fedt at jeg parti så det jo med jeg parti i mig kom der så meget du er ni til at der der ikke var faktisk noget at der parti sammen at der til vores der er så kise min der kise så en der slår til at man så det til noget kan noget der Ukoasa kummiussaan toqammamiganugu sulinniuti nerteerlanput atuarlaqarfinnulluigerlamuqarsinnus British Clubini aamma sulinniutaan toqammamiu isia allatu sulinniutaana aallartisarparput sektorplaanilliarput ukua inuusuttuarpassuilloqarfimmittut tassani meqat ilaqutariillusunneratigalugi agunniarpak taamammassuliutit asiinnitsoruissuupput kisia una ataatsimorluta aalasa toqqammagiorsinnaakku taanartavalu atuarfeqartum ataani meqanu isiginnittariasiaqa toqqammagius naluara akinorlugu apequt amma makinnappaasu aingaa Jeg går ud til Maskerpo. Gustavo og på til Sakpo med det. Aku nu tungasit ng sa buwan ini si mama fiat na ni okay din nang ni na dito nga okay din digin sa ada silot ako ang masakpo. Unuan ilan ni sulit pada anak kaslo na napandaw na ko wag fiat din okay pinmot sin ako mingan ni pisis sino mo ang sakta. So nam inostimation ni akisasasation ni adasan napo. Taga from the goes you never know that okay I'm having a dino keep us in nano sesini. Imang it so making sin matamang attention in the takin. What do you mean? Tissue avea tani soqarfiuqqani maan uumi tikkuputsorfiiqqanarsu iqangaanarus uani soortamini paqataaffinikua kanini asserni muapikikkikumi inuusuttuaarpassuga suuffiisarnikuua
Tamalikut satanisyornermi tusamanaqalaruttormat malunnaartarami amsiornatiusarpumi tarnarmiku maaninuummi soqarfiuqqani isoqarfiunerpaasartoq sombetaangani isoqarfiuqqani arlaatigu tassami qanu iliusissat arsertannerusuk ulartorlaqanngitsu atsamuat eqqalaaraloorpasiasuguna pimorsineru usuqanngitsoq qassaan. Hej, jeg hedder Jill, og jeg kommer fra Kommunaltrafik Sammenslutning på Børn og Skole. Du kan tro, hvis det er alvorligt. Jeg synes, at det hele konferencen handler om, at det ikke er nogle enkelte børn, vi skal gå ud og kigge på i bybilledet på den måde. Det er, at vi skal sikre de sunde og inkluderende fællesskaber. At der er mulighed for alle børn, ligegyldigt hvor man kommer fra, hvordan man ser ud, at de har et sted, de kan henvende sig på sin hjemme. Så det er selvfølgelig, som vi alle sagde, sektorplanen, vi er i gang med for klubberne. At alle ved, det eksisterer, at der er nogle fede, meningsfulde tilbud med nogle dygtige voksne, som er rollemodeller. Det er trygt at være der, det er rart at være der. At man bygger bro til foreningslivet, får dem ind i sportsklubberne og så videre. At vi har nogle kulturelle steder, hvor de kan være, hvis de ikke er så sportsinteresserede. At vi har faciliteter udendørs til selvorganiseret idræt. At vi sikrer, at det er fedt at være frivillige. At vi har mange indsatser i gang, også i samarbejde med Grønlands Idrætsforbund, blandt andet, hvor en af dem, der kan nævnes, det er en ung-til-ung indsats, hvor vi uddanner unge til instruktører i gadeidræt, hvor de i deres lokalområde, enten det lokalområde, de bor i Nuuk, eller Værmjøt, eller i Tasiilaq, får en uddannelse, hvor de ligesom ranker ryggen og finder ud af, at jeg kan bidrage med noget i mit lokalsamfund. Jeg er rollemodel, og så giver noget videre til lokalsamfundet, og de børn, der så er med ind over det her, som måske ikke går til foreningsaktiviteter, bliver de næste instruktører. Så der er mange indsatser i gang, og jeg synes faktisk, man snakker tit om det, så sektoropdelt, og Socialstyrelsen laver noget, GIF laver noget, kommunerne laver noget, men inden for de sidste 5 år, synes jeg i hvert fald, der sker noget i, at man binder tingene sammen. Vi tager udgangspunkt i kommunen i en ugerite. Vi samarbejder med GIF. Vi har en fælles målsætning, som fremgår i vores politikker og strategier. Så jeg synes faktisk, vi er godt på vej. Tina? Ima misinnaram immaanam min nuustuaraatiqariarama assaangiivinnam atuarfimmi anereeraangat så er det det vilde vesten der er så bare assaangiivinnam inueqa qalorna atuarfimmi ippat nupimmi ippat arsaangil sammisaqangippat taava isuqarfimmiinnissaa navianartorusorvin sisimasarpussernisaaluunni naviangisarpaa Tänne aslaatigut kivinneqangila ukua immikput sulinils assiingitupipput kisianni matukku anigaangat tas paanaeruttarpinuusut taava uausorunal mangeoqqajusugut aallugulu ungaallugulu ila taanna inuiaqqalorna dividivesten aslaatigu avaqqunniarsaralugunna vianangaammat taanna uqaatigiñaannersu tässä yhdessä näin kämin tässä okaisisnaa positiikot ja sieltä me kaapel tappu aina maksinna on po vain on suottamus kasasisiaan ja tässä nu mä totuus mä paputtisen kalas kaapel kalas na tammiarsaalu dan asavialu sukumina Annakut tupingu kita saqasuussuukut allan malaqqiussuguk uqatiginnarla amersaqarpaartaat иллиппутаангитсууппут таава саммисасақартитсигумми qatspillit наллукаттарнери портигинсимаал пилиарти нумма аллаанералааруарпу кисианни питсангорсаасаукта ukua inatsimmi aningaasaliissutit kanniunnarsutik tikallinguqariort Estamaisuta ifissamuunga uyavuut riuppu kroponunaat annartuasaalissanngitsoq ana
Iusi som ni ser så takkina andi. Opatigi sindawa akagu. Sakut. Asarti arno susau. Usumanding nandi. Usumi. Igusigan siartu ko asartikket akagu. Tamali on diakina si. Inortuafigu si. Inortuisga vaisannarartap. Akagu banga takkussukiartussuusi qulingiluaqeqqat 38 qulingiluaqeqqanut takkussuutissuusi taasaqqumiinerit siulliit аллартиссаппут 45 qulingiluanut tanne qulingiluat аллартиттуссаагуақам танне qamagassuarsit inortuisnut амерлаваллаарфунагит Sestani linjärtitsut man linjärtitsuungaluarluti aannikku isertikkuminaattar. Namtissuusen assorsu ifissamertuinaar nartarpu linjärtitsuungaangami. Aidunniaatsi. Ikke mobbe. Tamattornaaru. Asuki. Sampumisus kigulli piaaqapput. Igitsusi kappissasi tigooriarussi taa halsimi kigulli usumikku atortussaavaat illerapulli aammalu alipeksanni tarsinni taakkua ussutsinni pimmatiginnittarnermi inuusuttut akornanni aammalumi inersimasut toqqaassu akornanni pimmatiginninniartut aqqut nuttaaq nutayunnaaruartoq atortanga attassilu inuit tuaqaqatigittarfiini pimmatiginnittarner taanna massaksamminerartussaaru takanna almuttak taavalu pille Ja, under slags at der er sådan, at du har såret siuser, det der sisus. Der var hele så kommuner, jeg sagde til ressourcer, der man når man skal på og på det træk også. Jeg ved ikke om jeg skal sige det dansk eller jeg skal ikke forstå. Ja. Absolut, når du søger på det tinganti. Siuni klassimi atuartu atuartimi assataam. Nuimmarina kannigansi nukappiaqqamu inusttumaami assatat. Toqosimassaluruaravi. Viarsiaqqat marsu viarsiaqqatiminnu issimmassuutimismasal. Kamaraatikka qanilleqqinniaqinagi taamaanippat unatassarakki anaananni ilisarinuqarsinnaayinnaarsillat nukappiaqqamu siorasaaruut De her eksempler, som Anne-Katrine læser op, er fra vores indsamlede data om mobning i Grønland. Vi kunne have taget mange flere, men det er lige for at sætte scenen. Der er nemlig rigtig mange mobbesager, især dem, der er blandt teenager, som indeholder et digitalt spor. Lidt inspireret igen af åbningen i dag, så kunne man jo spørge, er det ikke forældrenes ansvar at opdrage til at have en god digital opførsel? Ikke kun. Hvis vi forestiller os, at forældre har indflydelse på deres børns vennegrupper i forhold til, hvordan man bruger telefon og skærm, så er vi naive. Så det er i høj grad en opgave på tværs af alle vores fællesskaber, også fællesskaber i skolerne og på vores
ungdomsuddannelser. Noget af det, der sker i de her mobbesager, hvor der er et digitalt spor, det kan være trusler. Det er ikke så ualmindeligt, at de trusler er meget alvorlige, f.eks. dødstrusler. Det kan godt være, at man ikke udfører det. Så havde vi nok rigtig mange mord her i landet. Men truslen gør jo også noget ved et menneskes følelse af tryghed. Negative, fjendtlige og nedgørende beskeder. Så er der ulovlige billede- og videodelinger af private forhold. Der er faktisk mange, der ikke ved, at man ikke må dele private film og billeder. Så det med trusler, nedgørende beskeder og ulovlige billeddelinger, det er ofte det, der bliver sat fokus på. Men hvis vi skal linke det her ind til mobning, så er digital mobning ikke anderledes end i sit udgangspunkt en face-to-face mobning. Det handler om fællesskabsudstødelse. Og det er meget vigtigt at holde fast i det. Og man kan også blive udstødt på den her måde, at man bliver ghostet, som de unge kalder det, blokeret og ignoreret. Så det ikke at blive inviteret ind i digitale fællesskaber, er også en del af mobning. Og hvis vi lige skal gøre definitionen klar, og jeg skal nok forklare, hvorfor at jeg tænker, det er vigtigt med en definition. Jeg har nok aldrig med en forsker, der ikke mener, det er vigtigt at definere, hvad det egentlig er, vi taler om. Så er det altså fællesskabsudstedelse via brug af digitale redskaber. Det vil sige, at man kan godt have digital chikane, uden at det er fællesskabsudstedelse. Digital chikane, for eksempel imellem ekskærester, er jo noget, der er meget udbredt. Man kan også have digitale konflikter. Det er sådan, at inden for det mobbefaglige felt, der adskiller vi mellem konflikt og mobning. Jeg mener ikke, at det er det er samme. Du kan godt have en konflikt, hvor du kommer over det bagefter og lærer noget af konflikt. Mobning er udstødelse. Hvorfor er det vigtigt at sondre? Fordi mægling, det vil vi anbefale til, når der er konflikter, men ikke til mobning, fordi mobning er et overgreb. Man har brug for at beskytte nogen. Så har jeg et spørgsmål til jer, nu når man følger digital kultur. Er voksne bedre til det end børn? Hvad tænker I? Nej. Og jeg har fulgt, siden 19 har jeg fulgt tråde på sociale medier i Grønland, og jeg kan se, at blandt voksne, så er der nogle tidspunkter, hvor der kommer rigtig meget digital chikane, digital konflikt, men også fællesskabsudstedelse via digitale redskaber. Det er op til valg. Har I set tonen på tråden? Så vi er ikke rollemodeller. Men jeg tænker, at der nu har vores Naalakkersuisut jo også bedt os om at komme med nogle gode råd og nogle anbefalinger. Og en anbefaling, det kunne i hvert fald være, at politikere de går forrest til at vise digital omsorg og den digitale tolerante tone. Skal vi ikke blive enige om, at det er en anbefaling, vi kan gå videre med? Så valg, men også konflikter, der ikke er løst i et lokalområde eller på et sted, som ligger og ulmer, som gløder. Det kan også blive sådan en konfliktspiral ud, og det bliver værre og værre. Og til sidst er der ingen, der kan huske, hvornår den er startet. Men man reagerer på tonen, man reagerer på fornærmelse, man reagerer på sårighed og så videre. Så vi trænger virkelig til, at de voksne går forrest her og viser noget andet. Se, hvor ligner den digitale mobning, face-to-face mobning, eller den analoge mobning, som vi også nogle gange kalder det, og hvor ligner den ikke? Det første, som jeg allerede har sagt, så er vi inden for forskning af digital mobning, så mener vi, det udspringer af fuldstændig det samme, nemlig manglende sammenhængskraft i miljøerne, social kedsomhed og manglende respekt for forskellighed.
Altså mobningens krogbunden. Og husk også her, at det sondrer imellem drilleri og mobning. Drilleri som mere uskyldigt. Det kan godt være, at man bliver såret, men mennesker, der vil hinanden, de driller også hinanden. Mobning, det er når man vil markere, at du er ikke en af vores. Vi bliver forvirret nogle gange som voksne, der arbejder med børn og unge, fordi hvad er hvad, når det kommer ud af munden. Men jo bedre relation man har til børnene, jo mere kan man se, om der er et mønster i det. Det er mønstret, man skal kigge efter. Er det den samme hele tiden, der bliver vist ude? Eller? Og konsekvenserne er også det samme, og det er ofrene, de rammes af ulykkelighed, af fortvivlelse, angst, nogle livslede, og der opstår, og det er lige så vigtigt, husk, at konsekvenserne ikke kun er for individerne, men for hele miljøet, og lige omkring mobningen, f.eks. i skolepladsen eller i personalrummet. Der opstår sådan en øget angststemning i miljøet. Jeg kan blive den næste. Så mobning har konsekvenser for alle, der befinder sig i miljøet. Det er det bedste argument for at beskæftige sig med mobning som fællesskabsudstedelse. Men den digitale mobning har jo særlige kendetegn, som vi bliver nødt til at iagttage, og det er, at udstødelsen kan mediegøres, den kan gentages fuldstændig uendelig, tid og sted opløses, du kan modtage en sms, mens du står i badet. Der var en, der fortalte mig om, at jeg begyndte at tænke, men hvad er teknikken? Så nej, jeg gør bare sådan her, mens at man går i badet, ikke? Og så noget, vi kalder, at mobningen statement gøres. Altså det betyder, at det er ligesom om, der bliver skåret ud i sten. Altså når man først kommer på de sociale medier, så er det ikke sikkert, at det lige umiddelbart kan fjernes igen, hvis det er blevet delt rigtig meget. Og de her ting øger jo selvfølgelig utryghed og angst. Men det digitale fylder jo enormt meget i vores allesammens liv, i de fleste liv. Og derfor så kan vi også se, at netkultur påvirker i det hele taget vores sprog. Vi kalder det netpsyke. Mange de sender før de tænker. Så nu lige det her er mere generelt, og ikke om den der, hun skal mærke, det gør ondt. Men der er også beskeder, der ikke var ondt ment, som føles ondt. Fordi at man sender før man tænker. Så er der altså opstået et nyt sprog. Det digitale sprog lægger sig mellem det mundtlige og det skriftlige. Hvis I tager nogle ting fra det mundtlige og gør det skriftligt. Og det gør sproget løsere og mere tempopræget. Det gør sproget meget direkte og ofte kortere. Så det påvirker jo i den grad vores sproglige opfattelse. Og det er som om vi didaktisk helt tiden er lidt bagud med det der digitale sprog, fordi at det udvikler sig hurtigt, og I kender det også slang, men også emojis, altså hvordan de kan skifte betydninger og så videre. Der er ikke øje- og kropskontakt, og vi ved jo, at det kan øge brutaliteten, at man ikke kigger den i øjnene, som man siger noget ubehageligt til. Fordi hvis man kan se, at der er noget, der slukker eller en, der trækker sig, så er det mest normale, hvis man ikke er ødelagt selv, altså, at så modererer man det, eller gør det lidt mildere, men det kan man jo ikke, når man... Det er klart. Jeg har tendens til at tale for hurtigt, når jeg bliver ivrig. Sorry. Jeg har et spørgsmål til jer. Hvor mange af jer har prøvet at modtage en, og nu skal I ikke tænke på, om det er fællesskabsudstedelse, men hvor mange af jer har prøvet at modtage en sms-besked eller messengerbesked, som I synes blev ondt og ubehageligt? Det er mange. Det er i hvert fald halvdelen. Bare være 80%. Så det kan godt være, at vi har en bedre digital omgangstone her i landet. At der ikke er lige så mange, som hvis man holder oplægning. Nej, det var en vittighed. Det tror jeg ikke. Hvor mange har så prøvet at sende en besked, hvor man fortrød det bagefter, man ville ønske, man kunne trække den tilbage og gøre det anderledes? Godt, men det er jo mange, det er igen en flerhed. Så vi har jo altså erfaringer med grænserne. Ikke? Forestil jer så at være udstødt. Står du midt i det grænseland, hvor det er meningen, at det skal være ondt. Det har også et demokratisk problem for vores samfund, fordi der er mange, der trækker sig fra tråden på de sociale medier, hvor tonen bliver ubehagelig.
og stødende. Og hvad sker der så, når man trækker sig? De, der rammes, står helt alene. Så kunne man selvfølgelig sige, det er ikke noget problem hos os på vores skole, fordi vi har mobiltelefonforbud. Så skolen så ikke beskæftige sig med det digitale kultur, hvis der er mobiltelefonforbud? Det var et lidt ledende spørgsmål. Jeg siger, jo, selvfølgelig skal jeg det, fordi vi beskæftiger os med alt, der har betydning i børn og unges liv. Så det at have en mobiltelefonforbud betyder jo ikke, at det ikke er et emne at beskæftige sig med. Vores råd, det er, at hvis og når der udvikles lokale trivsels- og anti-mobbeaktiviteter, politikaktiviteter, musikaftener, whatever, så husk også digital mobning som emne. Diskutere, snak og udbred selv før selv opfordringer. Fordi teknikken er blevet hurtigere end vores kultur her. Kulturen halter bagud. Altså en kultur, der handler om, hvordan bruger vi det digitale medier. Teknikken er simpelthen blevet hurtigere end vores moral. Vi skal indhente den med moral. 3. Brug teenager og unges egne idéer til, hvordan der kan gennemføres drøftelser og aktiviteter om digital respekt. Jeg bemærker både her og også i Danmark, at når vi voksne bliver bange for det her digitale udfordringer, digitale cirkus, så frister det, at vi laver forbud. Vi nedlægger, vi laver forbud. Men husk, at det er altså meget svært over for de 15, 16, 17, 18 år. Vi er nødt til at demokratisere den proces med de unge selv. Og så til sidst, det sidste råd, hvorfor ikke didaktisere temaet, altså bringe det ind i undervisning, også selvom man har mobiltelefonforbud, og det her er selvfølgelig især skolerne, men vi ved jo, jeg var fra børnehaverne, vi ved jo, hvor meget det er rykket ned i alder, ikke? Børnehavebørn har iPads, er det ikke ret udbredt efterhånden? Det er i hvert fald det, jeg ser. Jeg vil godt lige eksemplificere det her med, at man kan proppe det ind i undervisning med et eksempel fra sidste gang, at man blev forskrækket over medier i nyere tid, også her, nemlig da de levende reklamer kom. Livslivsreklamerne kom i 70'erne. Jeg har kigget på de argumenter, voksne kom med der, om de der reklamer, der var til unge, blandt andet Rexona, Jolly Cola og så videre. De nåede også til Grønland. Og det voksne reagerede med, det var moralsk panik, ligesom nu, hvor man vil forbyde, og man ville. Det kunne man ikke. Men så skete der noget interessant. Og det var, at skolerne lavede et modtræk. Og det vil sige, okay, hvis vi ikke kan lægge de der reklamer ned, og man bare er den rigtige, hvis man drikker den rigtige cola, eller har det rigtige tøj på, eller har den rigtige deodorant på, så vil vi i det mindste udvikle et kritisk blik, for børnene til at få et kritisk blik på reklamer. Og det var derfor, at rigtig, rigtig mange af os, vi sad og skulle analysere reklamer. Jeg har også gjort det over på Ask. Skulle finde faldersymboler og skulle finde alle mulige forskellige ting og sager. Ikke? Men det var, ideen var simpelthen at lave et modtræk, og hvorfor ikke prøve det igen? At lave et modtræk til noget, der er så massivt. Hvordan kan vi udvikle børn og unges kritiske blik? Man kan også kalde det didaktisk modsvarsspørgsmål til digitale udfordringer. Ikke? Hvornår er det en fordel for dig at være online? Hvornår er det en ulempe? Jeg har ikke mødt en teenager, der ikke kunne svare på det her, men kunne blive overrasket over spørgsmålet, fordi det var ikke noget, de var blevet spurgt om. Hvordan kan det sande og falske forstørres via de sociale medier? Jeg tror allerede, der er mange lærere, der tager det med ind. Man kunne gøre det i alle fag. Hvordan udvikler vi høj digital etik i vores fællesskaber? Det kunne være didaktiske modsvar til en digital verden, som vi ikke kan kontrollere os ud af. Tak fordi I lyttede med her til digitale udfordringer. Og har vi tid til spørgsmål, Anne-Katrine? Eller er vi... Anne-Katrine har gået en tur. Har vi tid til spørgsmål?
Vi kan godt tage nogle spørgsmål. Hvis der er spørgsmål eller kommentarer, altså ellers har jeg, du har en masse praktiske meddelelser. البروتين مخصوص هو في سقف أبغى تطبقت هذا الشيء مخصوص فيه تكون أبغى تشوت Du har forklaret dig helt præcist. Der er ikke nogen, der vil spørge. Ellers kunne jeg spørge om noget. Hvad gør vi med de voksnes digitale etik? Hvad gør vi med vores? Hvordan bliver vi bedre rollemodeller? Er der nogen, der har nogle tanker eller nogle idéer? Tina Iversen. Det var ikke lige til dit spørgsmål. Ja, men i forhold til aldersgruppen for digital mobning, men også metoderne i digital mobning. Hvor meget følger I med i? Fordi det er den her rivende udvikling, som er så hurtig, og vores børn, de er bare meget hurtigere end os. Så din forskning og andres forskning nogle gange allerede er i forgårs. Hvordan sikrer vi vi følger med i de metoder, der bliver brugt til at digital mobbe? Det er et super relevant spørgsmål, og vi undgår ikke helt, at når blækket er tør på en rapportering eller undersøgelse, så er vi allerede i datid. Men en ting, som jeg tænker, der har manglet, og det er igen på grund af det her moralske panik, det er, at vi inviterer unge med ind til at være en slags medforskere. Fordi det er dem, der følger med i, hvor er det nye, og hvordan ændrer tingene sig. Et lille eksempel på det for nogle år siden, et dansk-svensk eksempel, hvor vi havde simpelthen en gruppe unge med. Vi kaldte medforskere. Vi kaldte dem ikke panel eller ungeråd, vi kaldte dem medforskere, for det var det, vi tænkte, de var. Hvis vi ikke havde haft dem, så havde vi ikke opdaget en ny tendens, som i hvert fald var udbredt i Danmark og i Sverige, i de store byer. Og der var jo nogle unge, der lavede digital modstand ved ikke at sætte personlige billeder på deres Facebook-profil og kunne bruge Messenger. Eller gå over på Instagram, eller gå over på andre ting. Altså de der processer, dem havde de aldrig kunnet gennemskue, hvis ikke vi havde haft nogle unge, som var vores sporhunde. Så det var i hvert fald en måde at gøre det på. Og det gælder egentlig også i forhold til løsninger, tror jeg, for at undgå de der panikløsninger, som tilfredsstiller de voksne, men gør de unge irriteret. Ja, Rønner. Ja. Ja. digitaali mi attavaqatingiinna sammitissimangamiku iliniartitisoqaluttuaqaluttuaqalaasuara luannernermut imaan namini iliniartitisaasimak klassimini sammitissimama tas digitaalikku attavaqatingiinna taava ila atuaqtasoqotingisoriuusimangamikku namini taassuma iliniartitisuk anga digitaalia tulersimaneraa tassan oqaluttuassartaa soorluuguimmaa angayoqqaatameeraaneri nuannarisarpagut oqaluttuassartaat tusaassallami taava tas atuartu iliniartitsumi digitaalima tuilarnera tusassallugu assusoqotigisam magamik apersoqattaarluti uillu imaameesinserikkuat taveqatingiinnikuisi uillu imaattoqqanorma Facebook-ikkunaapipisi imaluni Snapchatita taava taassuma iliniartitisuarfingisimangamigi naami taamanikku taamaattoqanngila SMS-ikku attaveqatingiinnikuuvugu uimana imaat atuartuutaanguim imannaaqarsappu naavorumaan aissugakitlikkorpana Faktisk tænker jeg, at det er et vigtigt didaktisk greb, du gør opmærksom på. Det samme kan bruges i mobning. Der er mange børn, som bliver mere stille og opmærksomme og begynder at fortælle om sin egen skoletid. Da jeg selv underviste børn, der er teenager, og skulle undervise om mobning, så lagde jeg mit eget klassebillede på. Ikke fra Ask, ganske vist, men mit danske klasse. Tættere på, okay, undskyld.
Og så havde jeg deres fulde intention. Altså for det første synes det, vi jo så latterlige ud med vores discohår og forskellige. Så var der kontakt og connection. Så jeg synes, det er meget rigtigt. Og nu er du forholdsvis ung, så du har skrevet sms'er, ikke? Altså, da jeg var ung, der fik man et stykke papir, ikke? Vil du være kærester? Ja, nej, måske. Har jeg også fået det? Ja. Hvad du nok på? Så har du måske selvfølgelig, der var det ikke ambassadør på, så der kigger vi. Hvis jeg har til Storstrup, så er der om det, så er det bare siden der var. Så kommer der ikke, så siger jeg jo, det så hvor det ikke var godt, man kan kunne tage om det, så siger I sagde til der var jo, jeg har jo så kommet så sæt. Fordi jeg synes, at mange af de kan træne i mig i det andet. Jeg synes, at der er sådan et kommission i hjertet. Så kommission så ravligt PowerPoint, ikke i mellem altså lige. Uden i bjergen der sur, og så ikke går altså til der piloter på det der tid. De må sige så godt til så kommission så kommission så der var du den binge så til jeg så og der bliver også faktisk der ud til annoncer. Og så siger så når godt. Altså vores så også. Og har du til det der.